Davies, Morris, dy mewn i edrych am waith, bant o'i asgell e. Bale ar blat i Reid. Gadael i Crane. Off your feet, let it go now. Harris oedd hwnna'n cario. Reid eto. Llygadu bwlch. Mynd am yr yslis. Oedd yn gwasgu hwnna mewn odi. Neu gen nhw bydd ar y tafliad, ond maen nhw dal yn dod i pwysau ar y Quins yn y llefydd iawn. Odyn, cic wych gan Will Reid fan'na i fod yn deg. Cadw pwysau ymlaen a trial, fi'n credu bod nhw'n trial fforso'r penalty neu bach o cam drafod i cael y ffrwyth There we go, stay where you are, Newport. Okay, there we go. Geneidio Will Reid yn dod nôl o'r Eidal yn eithwr, ti'n fod y moyn cwpla'r tymor gyda le mae fe di ware mwyafrif o'i rygbi fe gyda Casnewydd. I fod yn deg, fe mwynhau'n gweud lot am y garfan ar y wargylch maen nhw wedi creu. Os mae chwaraewyr y moyn wneud na, mae hwnna'n peth positif dros ben. Wel, fel wedodd Ricky Guess wrth yr ochr i, ond y moyn cystadlu dod i pwysau ar Casnewydd. Neu get kick-os, maen nhw wedi cael y meddiant ar Bale. Reid nawr yn cario metr yn fyr, mae'r Bale ar llawr. Smoke yn cario. Crane yn cyrraedd. Young y darged. O, just yn bryn mae fe, reit o dan pist y Quins. Bale dal yno. Ody'r olwyr yn mynd i weld i, neu fe'r blaenwyr sy'n cadw'r Bale yma. Harris yn cario unwaith yn ragor. Lot o symud, bant o'r Bale. Newid cyfeiriad, mae Casnewydd yn neud. Crane yno, mae'r Bale ar blat. Reid, pas fer. Just yn bryn maen nhw unwaith yn ragor. Saeth i nôl, Crane yn ymateb. Fe'n tial. Ymestyn y lawn y mas. Mae hwnna'n ryc nawr, mae ar lawr. Onside, Quins. Ail ffurfio. I fynd unwaith yn ragor. Tackle again. Mae pencampwyr y cwpan. O, mae fe yn Ricky. Pwysau'n cynyddu. Fi'n credu bydd sgôl fan hyn. Y mynydd falle piau. Reid, mas. Sdim rif ar gefn. Cam Lewis. Troi. Ac yn ymestyn. Dim rif ar ei gefnau, falle bod neb yn gallu gweld e. Cais cyntaf o'r prynhawn i'r ymwelwyr Casnewydd ac i'r canolwr Cam Lewis. Mae Cam Lewis wedi bod yn gyson trwy'r tymor i Casnewydd i fod yn deg. Maen nhw'n defnyddio fe fel arf, mae'n crwtyn gryf, mae'n gallu torri lot o tackles, a hefyd mae basio fe'n wych. Ond i fod yn deg, oedd y pwysau'n gormod yma, a fel wedon ni, oedd e'n mynd i ddod wrth y golwg. Ie, wedodd Ricky Guess, mae cais yn mynd i ddod fan hyn. Eiliadau yn ddiweddarach, geithon ni fe. Trosgais yw e, agos mae Will Reid wedi cael y trosiad. Saith i ddim felly. Mae Casnewydd ar y blaen yn erbyn y Quins. Efe nhw sydd wedi colli'r gyngrair yma, Ricky, neu Caerdydd sydd wedi ennill i? Depend o bod ni'n siarad, fi'n credu. Ond, na, fi'n credu bydd Casnewydd yn meddwl bod nhw wedi colli fe. 2 gêm erbyn Rygbi Gogledd Cymru a hefyd Merthyr. Dylen wedi ennill, collion nhw, a wedyn bwrodd hwnna'r gwyn paso, fi'n credu. A'r cefen hwnna, na bydd costio nhw'r gyngrair. All backwards. Cytuno'n llwyr. Just falle diffyg canolbwyntiau yn y adegau allweddol. Hefyd colli pobl fel Will Reid, Dai Richards. Nhw'n gweithio mor dda gyda'i gilydd. Will Reid, Matt O'Brien, Cam Lewis. Colli'r linchpin a fe mynd i'r dreigiau am bach. Ond yn y ffodus, na beth mae'r gyngrair am, na beth yw'r platform. Mae hwn yn, fel wedodd yn Sison, yn stepping stone i chwaraewyr i fod yn proffesiynol. Wel, oedd y gic yn un hyfryd. Matt O'Brien fi'n cyrraedd oedd e. Spiral, mantes yn cael ei chwarae. Nôl am y sgrym, gwybod gallu fe drial rhywbeth. A mae wedi mynd ar chwarae yr holl ffordd lawr. Am gic oedd on, Ricky. Left peg, wastad yn handi. Nes un o'r ein yn treino os oedd eich deg. And na, mae Matt O'Brien yn wych i fod yn deg i Casnewydd. Mae'n gwneud job gwych i nhw o dod i nhw'n adrannau dda ca. A eto, fi'n credu bod nhw'n ysgarwys meridol a pwysau ymlaen i trial scoring gyda. Edrych am ail gais ma nhw. David Smith, Cerlamu trwyddo, just yn fyr ma fe. Cyd yn trio cael ei ddwylo ar y bel. Ddim yn llwyddo. Casnewydd wedi croesi am un. Nawr yn edrych am un arall. Young
yng nghysgod y pist unwaith yn rhagor. Cryn. Ryd. Fe'n penderfynu cario ei hun. Cymorth yno. Y bel yno ar blat. Roach. Oedd fe'n cael hon lawr. Held up. Nani. Goal line drop out. Mae pwysau ar y Quins, Rygbi. Held up. Os mae eisiau nhw clero y llinellau, i fod yn onest, a dechrau ware yn ardal Casnewydd y ca yn y ffodus. Pham ti ar... pham ti yn adran ar ca, mae'r pwysau yn drwm effernol, i fod yn onest. A yn ffodus, mae Casnewydd yn carlamu mlaen, ond sy'n mae Quins gyda dim byd i ateb ar y foment. Time back on then, boys, let's go. Mae'r gwynt os oes na, does dim lot o awel o gwbl o. Mae rhywfaint o falle tu ôl i Casnewydd. Ond hwnna ddim lawr. Ben Roach oedd yn cario, ail ddechrau o'r llinell gais. Matt O'Brien yn dalu. Am eiliad, o'n i'n meddwl bod e ffansi gol adlan. Agor i lan i Owen Davies. Neill gad i bwlch bach. Eddie James yn cael ei lawr yn y pen draw. Skinner. Cael y teimlad, Ricky, bod Casnewydd wedi dod yma i orffen gyda buddigoliaeth a dim byd llai na ni heddi, o be ni wedi gweld mor belled. Fi'n cytuno, o'n i siarad i Tyrone cyn y gêm a gofyn beth oedd e'n moyn gweld heddi, a fi'n credu gyda nhw weekend da yn y final so ddefa, a fi'n credu maen nhw moyn benni yn gryf a cloi'r tymor off y ffordd iawn. Ie, nhw wedi colli'r bel yma na. No, ball's still in, boys. Onside then, onside. Wrth ochr y rec yn dwyni ar yr yslys bella na. No, you called that. Llinell amddiffynol, Casnewydd yn gadarn hefyd. Just y moyn cadw nhw lawr yma. Fi eisiau'r Quins clirio am hyn yn gynnar. Use it now! Maen nhw wastio fas. No, off the side. Yn ffodus. Fi eisiau sefyll Carry back if we need to be, boys. Yn y 22, i wneud siŵr bod y cic gallu mynd syth mewn i'n yslys. Wel, gallen nhw... I agree. Gallen nhw ddod yn ôl so there's nothing wrong with it, and then it's a knock-on from Black, so a scrum Quins ball. Just yn gwrando beth oedd y sgwrs fyna rhwng Carwyn Williams a Adam Jones. O John Morris di cymryd un sydyn, oedd hi wedi mynd mlaen, oedd hi'n edrych ar ôl o gynta o Matt O'Brien, fi'n credu oedd na law mewn dwi'n meddwl. That's much better now, Greg, yeah. Os maen nhw'n waren positif fel yna, mae'r risg yn fawr, ond os mae e'n dod off, mae'n mynd i weithio i Casnewydd. Dyna fe, captain Matt O'Brien. Bind. Set. Steady. Sgrym y Quins yw i. Conor Allen yn dda fyna i cadw'r pwysau, ond eisiau symud y bel am o'i cynnar. Deliberate wheel. Ond wel ni chi gweld yma oedd y prop yn rydd yn rown y cornel, a nawr mae wedi cael... Number one is never going straight. Mae wedi cael y penli erbyn y. Pwy mor tuff yw i gael hwnna'n reit? Os ti dan bwysau un ochr y sgrym, mae'n gallu edrych fel wheel o diwedd. Os oedd Steph Phillips yn dod lan fyna, neu jobyn eitha da yn erbyn Garen Harris o pen draw na, mae'n mynd i edrych fel bod di yn bach o flywheel, ti'n bod? Odi, ond y peth bwysig fel dyfarnwr da, bydd nhw'n gweld y symudiad cynta, dim y symudiad diwetha, a hwnna sy'n rhoi y penalties i'r tîmau i wneud siŵr bod y pwysau yna yn gyfreithlon. Ie, maen nhw'n siarad am paint the picture, ti'n clywed, beth maen nhw'n moyn gweld, y darlun maen nhw'n moyn gweld i ddechrau gyda. So, beth i ti'n gweud, Ricky, os y ti yn y lle reit i ddechrau gyda, mae hwnna'n rhoi'r llun iawn i'r dyfarnwr, os oes rhywbeth yn digwydd wedyn, dyw e ddim yn mynd i bigo ti lan yno fe. Odi, fel reng flan, ti moyn rhoi llun da i'r dyfarnwr o'r munud gynta, achos os bydd unrhyw cyfleoedd 50-50, gobeithio ar beth chi wedi gwneud cyn ni, gewch i'r ffrwyth ar ôl ni. Bind! Set! Wastad yn handi gael y dyfarnwr ar y ochr chi. Sgrym ar aster un nawr, ni'n gweld yr ongl ochr hyn. Wel, edrych i fi, ta'r Quins sydd dan bwysau yma na. Sut mae Quins yn helpu nef yna, mae'r reng ôl bant o'r sgrym, dyn nhw ddim yn cyflawni unrhyw pwysau i'r reng flan yn y ffodus, a fi'n siŵr bydd pobl fel Lewis Morgan, fel y bachwr, Steph Phillips, fel y Luced, wel, mewn i clustau nhw erbyn nawr, os bydden ni yn safle nhw, fi'n siŵr bydden ni yn.
Ie, oedd hwnna fel yn 8-5 oedd e, really. O, dda disgwyl ar... a disgwyl mae nhw nawr yn ffodus. There you go. There's your mark, okay? Nôl le maen nhw wedi bod. Dyna eilyddion Casnewydd. Dan Swter. Dan Swter wedi wario i'r gweddill a i'r dreigiau cyn nawr. Dan yn chwarae'r dda i cael ar y fainc achos mae profiad gyda fe. A mae chi just stopi to pethau fel wedi gweud lan ys nawr. Mae yna gyfle fan hyn o, yn y bas ola. Just wedi mynd mlaen o'r dwylo, fi'n meddwl, athi. Oedd yna'n edrych yn rwyddach i sgori cais na bido. Mae yna Johan Davies ar bylchiad. Beth ath o le, dwi ddim coet yn siŵr. Prop down. Fi'n credu bod nhw'n edrych yn hwnna yn yr wsnodd, a fi'n credu bod pawb yn sigloi pen yn yr ystafell, ys dyle hwnna wedi bod yn cais. Oedd na law o'r Quins mewn e, Johan Davies yn bylchu. Wel, le ath i mlaen? Dwi'n gweud yn siŵr. Oedd na law o gwbl arni? Mae'n galed i weld, i fod yn onest, ond mae'n cyfle. Dylen nhw wedi cael cais fyna. Cais weddol rwydd i fod yn dig. Ni edrych nôl ar y records a wneud yn ymchwil arno ti, Rygbi. A ni'n gweld bod ti wedi bod yn gapten ar Gymru. Pwy oedd mae Rhys Downs ar y fain ceddi, fi'n credu i Casnewydd. Oedd e'n yr un tîm a ti? O rwy'n fel Tipric a Bigger, y boys nawr ti'n gapten yno, ie? Do, so o'n i'n ffodus waris i 2 flynedd, ond do, pham o'n i yn gapten, oedd Rhys yn ware, oedd Tipric yn ware, oedd tîm dechrau'n fferrol gyda ni fod yn dig. A Rhys Jenkins, sy'n ware heddi, oedd e'n y garfan fyd. I fod yn dig i Rhys, y ddoi Rhys, maen nhw wedi bod yn y gyngra ers blynydde nawr, a maen nhw'n dal yn ware'n dda, maen nhw'n cyflawni lot i Casnewydd, a fi'n siŵr welwn ni Downs wedyn yn y gêm Steady now, nothing moves. That's better, same pictures there. Llawer gwell tractorio hon i'r naeth ochr a'r llall wrth i Geth Davies yn gwrw grymych gwdi mas o'r 2 ar hugen. Bas nôl ti fewn. Cario. Saman oedd hwnna'n gwisgo 6, mi'n meddwl. Nag ail reng o Hayden Pugh, y captain oedd hwnna. No, he didn't win the ball. Stay onside, onside. Casnewydd yn cystadlu'n frwd. Carried back. Hold in front. O dan bwysau oedd y gic, ond yn gic dda iawn. Davies i'n ôl yna. Morris ar un ochr, fe'n penderfynu cario, torri trwy un tacl. Yn cael ei lorio yn y pen draw. Ond yr un patrwn ni'n gweld, Rygbi, fe. Ie, mae Casnewydd yn cyfforddus dros ben gyda'r pel yn y dwylo. A i fod yn dig, maen nhw'n creu problemau y Quins i fod yn dig, ond nawr mae eisiau nhw just setlo a mynd neto. Mynd y bas orau, oedd hwn yn mynd i weithio mas i rywun. Di ddim di fynd mlaen. O'r drod Davies, mae fe di bod yn arf. Yn hynod effeithiol yn ffindo bylchau bach. Codi, mae Matt O'Brien ar bel yn awr. Mewn i hanner y Quins, mae Casnewydd yn mynd. Reid, mae hwnna di fynd mlaen o di. Felly, lawr â ni, a ochr y cae. I siarad gyda Lauren, gyda Craig Evans, prif y fforddwr Gwins Caerfyrddin. Ie, Craig, Casnewydd yn llwyddo i ware'r anhelaeth o'r gêm yn eich hanner chi ar y funud. Sut chi'n mynd ati i ryddhau bach o bwysau? Edrych ar ôl y bel bach yn well, i fod yn onest. Cwbl o camgymeriadau syml, yn amlwg mae tywydd yn ware'r rhan yna, just trio dal sôn i'r bel bach mwy. Sôn am y tywydd, geithoch chi goruchafiaeth yn y sgrym yn gynnar yn y gêm, ni newydd gweld nhw'n ymateb, wedi hynny'n arf chi'n gallu defnyddio? Ie, mae'n disgwyl fel ni. Gynaeth Aberafon wneud nitho da yn ysgrymig yn erbyn nhw di Sul, a mae rhywbeth ni wedi edrych yno. Ni wedi cael cwpl o bethau yn y hanner cynta, gobeithio gen i mwy. A beth yw'r nod cyffredinol gallech chi bennu'r tymor yn y 4 ucha gyda pwynt bonus heddi? Ydy hynny'n darged? Be chi'n gobeithio gael mas o'r gêm yma? Ennill yw'r peth pwysig i ddechrau da, a wedyn tybiau sy'n dod ar ôl ni, na beth sy'n dod, ond ennill yw'r peth pwysig. Pob bloc, diolch yn fawr. Diolch. Craig yn gweud yna bod wedi edrych ar y gemau. O'n i'n mynd i ofyn y cwestiwn yn tua cyfle mynd. Faint o ymchwil chi wneud ar y lefel yma yn yr Indigo Prem ar y tîmoedd? Ac os mae lot o gemau ar y teledu nawr, mae lot o bobl yn recordo gemau. Chi'n cael sesiynau fel la? Odyn, annos fawth yr arfer, ni'n cael edrych ar pwy nhw ar y penwthnos.
Disgwyl ar gwendidau nhw cryfderau, a wedyn gobeithio wedyn defnyddio beth sydd gyda ni yn ein arfer i gobeithio meiddi nhw i fod yn onest, Rhys. Penalty, boys, yeah. Hands in the scrum, Mae'r gêm wedi penalty. newid lot. Gyda teledu a technoleg yn y mewn iddi. Llaw yn y sgrym o hwnna. Penalty, yeah. I gael y bel na nôl. Oedd hwnna fel Neil Back blynydde nôl. Wylodd neb hwnna. Ryd. Dod o hyd i'r ystlys. He just scooped the ball with that back in the scrum. Mae'n dweud llodrys fan hyn ar y parc, achos mae'r ystlys yn bellach, wel, dibynnu le ti'n edrych, ond ein agosach o le ti'n meddwl mai ydw i, le ti'n mynd am. Neu ge cico i'r ymyl ti'n neud, mae'r linell mewn yn agosach. I fod yn deg, fi credu mae'r car yn newid seis bob blwyddyn. Pan ma'n ni'n wahanol law yma, un blwyddyn oedd e'n llydan dros pen, a blwyddyn ar ôl ni oedd e'n gil. Oedd well pac ddech chi o'r blwyddyn ar ôl ni. Just stay where you are, just don't change your mind. Pan oedd y pac fwy o seis, oedd yr ymylon yn y mewn. Cryn, bylchu Casnewydd. Fydd eisiau cymod yn sydyn. Turnover's good. Mae fe cyd sydd wedi dwy'n hwnna. Ie, fi'n meddwl tawe. Gwaith arbennig gan y profiadol Nicyd. Carried back. Touch. Mae'n cael ei cyffwrdd. Smith nôl yna. O, wal o amddiffynwyr o'i flan e. Cadw'r gic yn isel. Gyda Callum Evans, fi'n meddwl, i ddwylo arni. Ond lain i Casnewydd bydd i. Fe sy'n ar y cloc dyn ni? 26 o fynydau. Quins dim. Casnewydd 7. Casnewydd i cael lot o feddiant, Ricky. O bosib dylen nhw fod yn fwy na 7 i ddim ar y blaen. Fi'n credu bod nhw'n ddim yn apus gyda sgôl fel mai ar y foment, achos maen nhw'n cael cyfleoedd, a maen nhw heb cymeryd nhw. So'r cefen hwnna, fi'n credu bydd anna'r amser yn weddol tanllid wedyn ni gyda Tyrone. Bach o bad luck fyna i Nicyd, nath hwnna i bwnsio lan i fe. Dim lot gallai fe wneud. Jyst wedi taro ddi, a wedyn mynd yn cael gig gosben i erbyn nhw. Debyg i fe nath Cer Owens i'r llewod hwnna, just yn anfwriadol. Geithio hwnna'n reit yn diwedd. Meddai Ken. Meddai fe. Ond i fod deg, oedd nath Wobod yn i swydd a gath ddim penalty i roi gan y dyfannwr. Mall. Hyrddiad nawr gewn ni weld siwr o fod wrth Casnewydd. Mewn i'r 2 ar hugen maen nhw'n mynd. Y bel nôl na. Na di stopio unwaith. Defnyddio ddim yn nhw yn neud nawr. O'Brien yn dod â Cam Lewis mewn ar yr ongl. Cam Lewis sydd ddim yn gwisgo prif. Fe oedd ar cais cynta. Green yn cael ei ddal. Dim problem yna, jyst cael ei ddal wrth y bôn nath e. O'Brien mewn na, fel mewnwr. Lewis Smout yn cario. Edrych am ail sgôr. Ryd. Dim lot o opsiynau gan fe, oedd rhaid i fe gario. O'Brien. Iwan Davies. Curtis Ford ar dacl. Pac Casnewydd nawr. Henry Palmer. Yn gwr o'r fenni. O, Cam Lewis yn gofio stopio am hwnna. Wedyn mynd ar y tu fas. Yna law y Quins ar hwnna. Mae'n gic gos llaw. Ni'n gweld lot o hwnna nawr Ricky yn y gêm. Mae bob gêm bron a bod ni'n gweld digwyddiad fel la. Odyn, ar yr adeg yna, sy'n credu oedd Casnewydd eisiau cael ei roi, achos oedd ddim cyfle i sgori, a na beth sy'n creu y Casnewydd. Cerdiau Melin a ceisiau cosp fe fyd oedd un yn gêm y gweilch ar Scarlets. Nithwr. Gath Baldwin, Carden Felen, ond dim cais cosp. Ond dim lot o ots gyda y gweilch a'i cefnogwyr. O'r pwysau ymlaen nawr, fi'n credu dim ond un peth sy'n digwydd fan hyn. Mae'r bel ar lawr, Adam Jones yn cyrraedd. Fi'n credu taw. Henry Palmer sy'n codi, fi'n meddwl taw e. Fe oedd yr gwt ysgarmes ymudol. Ail gais i Casnewydd. Maen nhw'n mhellach ar y blaen. Mae Henry'n profiadol dros ben, wedi wario dros 100 o gemau i Casnewydd. Mae'n crwtyn ffein fe wedi fod yn deg. Mae fe'n poblogaeth dros ben yn y gyngrair. Mae lot o
lot o parch gyda lot o chwaraewyr i Henry. Fine with me, Adam. Oedd yn dyfarnwr teledu ni Greg Morgan yn just yn cadarnhau agos dorwn e bach yn hwyr a Adam wedyn yn goffod o right rown o gornel i weld beth oedd wedi digwydd ond dim problem gyda'r cais, a'r cais yn sefyll. Will Reid sy'n cynnig am y trosiad. Baneri yn yr awyr. Trosgais arall yr Black and Ambers. Maen nhw ar y blaen o 14 i ddim. Lawr ar y parc yn erbyn y Quins yng Nghyfyrddin. Diolch i'r cais y bachwr, Henry Palmer. Fi'n credu bydd eisiau'r Quins ar y ware yn y drannau cywir y ca. Maen nhw'n creu pwysau ar unen wrth creu ware gormod yn canol y ca. Mae eisiau nhw fynd a cic o'r bel bach fwy. Fi'n gwybod mae bach awel, ond welleb y cic deslys just trwodd i troi Casnewydd yn bositif i nhw. Use it! Onside then, Paul. No, captain. Llwyddo cael y bel o'r ail ddechrau. Cryn ar gic box. Evans o dan iddi. Edrych lan. Hold this line, play on. Nag Evans. Dylan Richards o hwnna ar cefnwr. Tacl uchel ond o be fi'n credu o dde. Fi'n credu bydd e'n trwbl yma, i fod yn onest, achos nath e ddim byd i trial gostwng y tacl. Bydden ni ddim really surprised just a meter inside the halfway. Bod nhw'n ymlaen star. Wel, mae'r tîm mod yn ni, byd nhw'n edrych arno fe. Wel, Adam Jones yn hapus, yn gweud bod wedi gweld e'n fyw. Dylan Richards oedd yn cario. Skinner oedd e, fi'n credu ar law yn mynd dros y top. Os rhywbeth mae'n lwcus bod e ddim wedi mynd flat out trwyddo gyda'r dacl falle. A cyffwrdd y pen fyd, achos mor gyda hwnna'n digwydd, ti'n disgwyl ar carden goch wedyn, a trwy'r gostwng i felyn, os mae pethau yn digwydd i creu hwnna. The mitigating factors. Mae'n galed am fallaeth, mae'n gymleth i bawb, chwaraewyr a dyfarnwyr. Move! Dim byd yn gymleth am hwnna i'r Quins, tafliad syml i'r canol. Dyma chi'r hyrddiad nawr yn dod. Ar law mas, Mantes. Dy'r Quins ddim wedi bod lawr yn rhannu o'r ca o gwbl. Real bonus yn nhw'n gadael gyda pwyntiau. Fi'n credu bydd yn wych i'r hyder fyd yma mewn yn yr amser wedi cael sgôr. Just llain o 8 munud sydd ar ôl dal Mantes yn cael ei chwarae. Ford, cyflymdra, a profiad y bas nôl tu fewn. James yn tirio. Wel, am ymateb gan y Quins. Oedd eisiau rhywbeth i ddigwydd yn nhw. Un cyfle maen nhw wedi cael, a maen nhw wedi cymryd e. Gwych gan y Quins. Am cymeryd cyfle. Un cyfle, un sgôr. Ar ystadegau yna, os gallai ti gael e, bydde hwnna'n wych. Eddie James ar cais. Ni wedi gweld e'n lliwiau Cymru dan again yn pencampwriaeth y 6 gwlad. Gwaith da gan y blaenwyr i ddechrau gyda'r cia. Do, sgarmes midol dda, pawb yn gwybod i swyddi, pawb yn neud y swyddi'n dda, a dyna'r ffrwyth, dyna'r cais. Dale Ford, un arall sydd wedi wario rygbi ar y lefel ucha hefyd. Do, Dale wedi wario Scarlets cwbl o weithiau blynydde nôl. All good, no problem. Wario lawr ma'r foment gyda'i frawd Curtis ar yr asgell. Sorry, but late then. Trosiad gan Steph Marshall hefyd. 6 munud a hanner ar ôl yn yr hanner. A'r Quins right nôl ynddi, dangos pwy mor beryglus maen nhw'n gallu bod. Fel oedd Craig Evans i prif y ffordd nhw'n gweud, Ricky, jyst eisiau ni gael y bel tymach a wedyn cadw'r bel. Na'r pwynt i fe, cadw'r bel, ware yn y drannau cywir y ca, a gobeithio bod y pwysau wedyn yn troi mewn i pwyntiau. A gair arall nes ti weid oedd hyder hefyd, just cyn hanner amser. Hwna'n allweddol i godi ysbryd. Pawb wrth yn ôl mewn i'r stafell newydd. Odi, mae'r sgwrs hollol wahanol. Os chi'n cael sgôr just cyn hanner amser, mae'r sgwrs yn y stafell newydd hollol wahanol, a mae'n lot fwy positif. Môl! Maen nhw wedi dangos be maen nhw'n gallu neud gyda meddiant a tiriogaeth. Same môl! Dyma Casnewydd. Ni wedi yn hyrddio mlaen, ond na.
penderfynu cario mas. Jenkins yng nghanol ca, yn blaen asgellwr. Win the ball, it's a good turnover. A maen nhw wedi dwy'n y bel y Quins. Casnewydd yn cysgu yng nghanol ca yna. Neb yn cyrraedd, dim cymorth yna. James. Just mewn i hanner Casnewydd. We play on. Mae wedi chwarae'r bel o'r llawr, mae'n am o'n drosedd yn anffodus. You held, and then you can't play. Bydd y rai dyfanwyr yn galw hwnna i fynd, achos mae'n chwarae positif, ond yn anffodus, dyw Adam ddim yn meddwl ni. Ie. Mae lot o reolau sy'n bach yn ffynnu yn rygbi, ond os ti ar y llawr, ti mas o'r gêm yn effeithiol, ti ffili wedyn ail chwarae, mae rhaid ti godi o lan i chwarae'r bel unwaith yn ragor. Ond fel ti'n gweud, Ricky, i gadw'r bel i symud, gadw'r gêm i fynd, flic bach fel la, skills da, ond yn erbyn y reolau yn anffodus. Gen i weld beth mae Casnewydd yn trio creu mas o'r llinell. Mwy na thebyg gan Mesmidol eto. Ond yn ffodus nhw'n colli'r bel. Maen nhw wedi. No hands though. Just tafliad bach gormod ar y dat yna fi'n meddwl. It's carried back. Yn cyfle i'r Quins i glyrio. Hold in front. A them double top yna heb eisiau rili. Nôl maen nhw'n dod. Casnewydd. Smith. Pwysau da gan y Quins. Onside in. Yn y bel yno i Casnewydd. Wedi gwelu mwy nag unwaith. Bach gormod ar honna wrth Will Reid. Dros yr ystlys, mae honna'n mynd. Gen i mae pwysau, mae Quins yn dod i'r Casnewydd fel. Mae nhw'n rili mas o syniadau ti'n bach. Ie, na fatha ni just yn mynd i weid yr un peth o ti. Ricky, mae rhaid i wneud yr hanner lap nôl nawr i Lauren i fod gyda hi ar hanner amser. Ond gael y gwmnid i nôl yn y second half, ond gobeithio bod y feic di still yna. Places number 3, Garen Harris. Tafliad y Quins yn un da. Lan mae Eddie James yn mynd unwaith yn rhagor. Y bel yn ei ddwylo. Ond i wedi mynd mlaen. Di mai. Just clear that up there. Rodri Davies. Just if number 10 does touch it there, Greg, a sec. Ddim yn hapus a beth i gwylio wrth y bôn. It's just a knock on live. Mae Greg Morgan yn mynd i gael pip ar hon to. Os yna newid yn y penderfyniad. Just got a knock on field at the minute, but if there is anything foul play, then the TMO will come in, okay? But for me, it's just a knock on. Two sausage now, two sausage. Na'r TMO yn edrych arni. I'm just looking now, Adam, okay? Yeah. Just time off a sec, he's just checking, okay, boys? Just if Ken was off his... Chi gweld bod Dan Shooter ar y ca hefyd. Garen Harris, a prop. Number 10, Newport, kicks at the ball. So do I need to have a look at this, or is it a penalty only, Greg? Penalty only, I'd say. Penalty only. Number 10 is on the floor. Yeah, Will Reid i drod fe yn gwybod yn gwmwys beth oedd e'n neud. Number 10 is on the floor out the game, kicking the ball. Ti'n arafu pethach lawr, ti'n creu problemau i'r Quins. Ond di llwyddo creu problem i'w dîm yma di wneud. Gallai hwnna wedi cael ei gwasgu bach mwy mewn i'r corner ni'n gweld y digwyddiad eto. Watchwch chi drod fe up y Daisy. Na, gormod o liged ar y gêm y dyddiau yma. Two minutes, 20 seconds. Just dros 2 funedd ar ôl na'r hanner cynta, meddiant yn lan, Casnewydd yn cystadlu, yn rhyw ar daliad, dyma nhw'n mynd, dyma'r Quins yn mynd ar rhythr arall. Pwysi ar bel, pwysi am stopo nhw, Salmon dwi'n meddwl sy'n ar bel. 5 metr mas, ond dwi'n dros yr yslis, nag yw, just i fewn mai. Casnewydd yn ail ffurfion am ddiffynol. No, Rack! A'r Quins dal a hi. Munud a hanner sydd ar ôl. Onside. Onside. Yeah. Dyma nhw'n dod unwaith yn rhagor trwy Eddie James. Fe yn cario'n gryf. 4 metr mas mae'r Quins nawr. Hold there, boys. Casnewydd wedi dominyddu'r hanner cynta yma. Un cyfle mae'r Quins di cael, maen nhw wedi sgori. Tackle now, away! Ond dyma chi ail un. Am ddiffyn arbennig gan Casnewydd. James, pas, dwylo da, Ford i Ford.
7 metr mas. Oedd na fwlch lawr ochr dywyll, dwi ddim yn siŵr. Prop erbyn prop, Conor Allen ar hyrddiad. Yn erbyn Lewis Mount. Davies. 1 minute. Ni yn y funed ola. Quins yn edrych am ail gais. Gallen ni fod yn gyfartal yn y mewn hanner amser awr ar y parc. No handscrum, Cap. Gêm safonol arall yn yr Indigo Prem ni wedi cael. Marshall. Hwna bach yn sticky o bas oedd hwnna'n. Lot o traffic fyna. Stay where you are. Quins yn neud yn dda i just about i ddal gafel ar y bêl. Davies, hwnna'n seithi mas. Yn fflat i Hayden Byw, y captain. Jenkins yn gystadlu. Basna i Davies. 30 seconds. 30 eiliad sydd ar ôl. Quins dal i bwyso. Kick fach. Dim byd yn bod ar hwnna. Marshall. Cael gafel yn y bêl unwaith yn ragor. Cymorth y blaenwyr gyda fe nawr. Dymu fach gan Davies, Rodri Davies. 10 seconds. Cymal ola o chwarae fydd hyn. Os na gewn ni gic-os, os na gewn ni gais. Quins dal yn dod o'n y cornel. No time, Adam. Conor Allen yn cario yn wrth yn ragor. Cymorth yno, ar blat i'r mewnwr. Llithro mae Marshall wedi wneud. Fe o dan bwysau nawr. Onside. Oedd Josh Reid yn meddwl bod wedi cael ei ddwylo ar y bêl na. Byw yn cario eto dros 200 o hanner o gemau i'r Quins gan y captain. Backwards, Dim byd yn backwards bod again. yma. Pwy sy'n ymateb ore? Dros yr yslis. Mae Henry Palmer yn llithro. Achub y dydd. Wel, yr hanner cynta i Casnewydd. Y Quins yn gorffen ar dan yn yr hanner cynta yma. Ond nhw sydd ar reoli ar yr hanner. Digon i drafod gan ein tîm ni. 2 gais yn erbyn 1 i wi. Y sgôr ar hanner amser. Y Quins 7, Casnewydd 14. Quickly, yeah. Matt, given how you dominated possession and territory in that first half, or the first part of the first half, slightly disappointed with the scoreline? Yeah, a little bit, to be honest with you. I don't think we capitalised on the field position we had. I think we are our own worst enemy in the middle third at times, trying to overplay, so yeah, we'll try and sort that out second half, yeah. Obviously no trophy on the line today, but how important is it you finish with a win? Yeah, we talked about finishing strong after the season we've had. You know, it'd be nice to go out on a positive after the high of last week. Like you said, there's no trophy on the line, but still a game to be won. Good luck for that second half. Thank you very much. I'll take that for you. Reit, fel wedon ni Casnewydd nath reoli'r meddiant yn yr ail hanner yna. Gaethon nhw'i gwabrwyo yn y diwedd, gwaith trad gwych gan Cam Lewis ac yn ffeindio'i ffordd i'r llinell gais i wneud 7-0 yn y chwarter awr cyntaf. Ie, byw'ch argraffiadau chi am yr Phillips Ricky Guest. Dath Quins nôl mewn iddi, ond cyfleoedd wedi gwastraffu Casnewydd? Ie, fi'n credu tawe. Fi'n credu nhw nath reoli gyd o'r te meddiant a tiriogaeth yn y 20 munud gyntaf siwyd meddwl dylsyn nhw wedi cael mwy o pwyntiau, really. Credu nath Matt O'Brien siarad yn dda fyna yn gweud yn y chwarae bach yn gormod yn canol y car. A mae Quins i dod nôl mewn di, cwpl o sgarmesi symudol, a oedd Quins wedi bennu hanner yn dda iawn, so fi'n siŵr bydd nhw'n hapus. Ie, sut fydd Quins yn tymlo? Achos galle'r gêm na wedi rhedeg i ffwrdd ohonyn nhw weddol gyflym. Do, fi'n credu bod nhw weddol hapus yn mynd mewn i'r ystafell clywed, achos fel wedodd Emyr, sy'n nhw wedi cael dim tiriogaeth, sy'n nhw wedi cael dim meddiant, ond hefyd, maen nhw wedi cadw gyn yn y gêm. Fi'n credu fel wedodd Matt, fi'n credu bydde'n rwystredig yn mynd mewn, dylen nhw wedi cael lot fwy o ceisio, yn honest. Ie, gair gefn ni cybolwg ar y cais cyntaf, cais Cam Lewis yn troelli i ffordd i'r llinell gais, pyrwet bach yn y glaw. Ie, dwi'n credu nath y Quins yn dda iawn i dal yna mas. Newport yn lledu y bêl, a fel arfer byddwch chi ddim moyn torri nôl ti fewn fel na at y blaenwyr, ond i bod yn deg, wneud yn dda iawn. Trad yn arbennig a nath yn dda iawn. Oedd lot o pwysau ar y Quins fyna, so oedd rhaid nhw sgwr o'r cais. A fe dreulio nhw rhan heleth, rhan fwyaf o'r hanner cyntaf yna, yn hanner Quins, a chi'n meddwl bod ail gais yn mynd i ddod gan Matt O'Brien, ond jyst y bas ola yna ddim quite yn mynd i'r llaw. Ie, fi'n credu bydd nhw ddim yn hapus yn gwylio yn ôl. Cyfle wedi cochi yn llwyr.
bydden nhw wedi sgori hwnna 9 tro mas o 10 fi'n credu, ond eddi achos walle y tywydd, walle'r ymodau, bod e ddim wedi cael ei sgori. Ie, ni wastad yn gwybod emyr bydde tiriogaeth yn rhan fawr o'r gêm, a sut mae eisiau weld i'r ddau di'n fynd ati yn yr ail hanner. O ti'n gweud Rygbi, hoffi ti weld Quins yn cicio bach yn fwy? Ie, fi'n credu mae'n rhaid nhw cael tiriogaeth a defnyddio sgarmau symudol nhw fel arf. Mae fe'n dda. Maen nhw'n cael ceisiau wrth cefen y sgarmau symudol. Fi'n credu mae rhaid nhw fod yn adrannau well y ca i sefyll yn y gêm. Ie, ni'n gyfarwydd y gweld Casnewydd neu olwyr Casnewydd yn datgloi amddiffyn, ond wedyn dath cais i Henry Pam. Hwn yn dod o'r sgarmau, pa mor bwysig oedd e bod nhw'n cymryd mantais? Ie, mae hwnna'n rhywbeth mae'n rhywun dod trwy tymor. Maen nhw'n hoffi lledu bel, chwarae gêm llydan, ond maen nhw'n bod yn dda iawn yma pan maen nhw'n mynd i'r cornel do banc gyda pwyntiau. So, gweld yn ein dda iawn i ennill y bel yn gyntaf, setio'n dda iawn, a unwaith mae gan y momentum yn ysgarmau symudol na, mae'n anodd iawn i stopo. So, i bod yn deg, mae'n seithi bant yn amser iawn a llawn heddi y cais yna. A wedyn dath y Quins nôl mewn iddi fel wedodd Rhys a William, un cyfle, un cais, Eddie James, rhywun ti'n nabod yn dda, lot o sylw yn cael ei roi iddo fe, mae'n rhan o Academi Scales i chwarae dros Gymru yn y chwe gwlad, a mae'n gwneud y mwyaf o'i gyfle. Ie, mae'n boi ifanc anferth, so gwaith arbennig gan Dale Ford. Sgarmau symudol yn cael y kick-off i gyntaf, ond Dale Ford neu'n dda iawn. Dangos ei profiad, ond Eddie neu'n dda iawn i dod i redeg llinell ar y tu fewn, a'n benni hwnna'n dda iawn. So, enw i cadw mas arno, gobeithio dros y blynyddoedd nesaf. Y canolwyr yn cyfuno'n hyfryd fyna. Reit, cerdyn melyn neu beidio, doedd hi ddim yn y diwedd, gawn ni cipolwg ar beth y gwyddodd. Nath Sam Davies rhywbeth tebyg iawn i'r reigydd o gath e cerdyn melyn, beth yw'ch barn chi? Sa'n credu bod e'n cardyn felen i fod yn onest. O ddim cyfle i sgori, a na beth sy'n neud y gwaniaeth rhwng cardyn felen a just kick-osp. Ar y tro ma, fi'n credu nath Adam y penderfyniad cywir. Ond mae'n gwybod beth mae'n neud, Emyr? Ie, byddwn ni'n siŵr yn expecto rhywun fel Nick Cuddy wneud rhyw hen pen, ond i mas o'r ifanc neu na, fi'n credu mae'n gwybod beth o'n neud. Siŵr y ffodus ble oedd ar y caos, yn agosach i llinell, falle byddai'n cael bach mwy amdano hwnna. Ac yn sôn am Nick Cuddy yn gyflym, faint o rhan mae fe wedi chwarae, yn rhywun sydd wedi bod gyda Scales sy'n reigiau, di syrennu mewn y gêm ranbarthol ac yn parhau. Mae'n amlwg yn dwlu chwarae yn diwech, mae'n parhau nawr am tigawdau. Gyd o fan y fiadau wedi cael, mae'n dal yn hapus i roi pen dros y bel. Ni wedi gweld troi y bel dros y cwbl o weithiau, wedi dal ar cais yn y lan, dangos ei profiad, ond chwarae'r mae mor dewr, chwarae'r arbennig i fi, a mae'n gret gweld profiad e'r lefel yma. Reit, wel ni wedi gweld digon o geisiau da trwy gydol y tymor. Ni wedi torri'r rhestr lawr i 4. Chi wedi bod yn pleidleisio dros yr wythnos. Dyma nhw. Dim lot o opsiynau arall gan James Davies ond cicio. Gage sy'n ôl yna. Fe'n edrych lan. Dadlwytho hefyd. O, cyflymdra gan y Rodri Lewis. O, dyw e ffansi mynd yr holl ffordd. Trada! O, am gais fydd hwn i'r eilydd o fewn o'r ochr gamu unwaith, dwywaith. Bydd hwnna ar ei siowril. Nash yma'n cael y bel i short. Chwarae gwych a dadlwytho. Ond mae'r blaenwyr hefyd yn dadlwytho mwych. A mae'n nôl i mewn i Hafi Nash. Ydy o'n gallu mynd yr holl ffordd. A mae o'n croesi'r linell, ei wach fel Samson, a mae'n gais gwych i pen y bont. Be newn nhw nawr? Di Rhys y mewnwr yn rheoli. Waw, dyna i chi bas. Pas anturus draw i ochr arall y cae. Rodri Wall gyda'i gyflymder yn curo 2 yn amseru'r bas yn berffed i Callum Williams. O, cefnogaeth gwych fyna gan Rodri Jones. I groesi'r llinell, wel, dyna i chi chwarae diganol, hyderus ac anturus. Sym ryfedd bod yn gwenu. Jason Harris, rhywsyn i cael y bel i ddwylo fo. Fish, mae'r gêm wedi agor allan. Y chwarae yn rhydd. Caerdydd wedi bylchu Milad. Nôl i'r canolwr. Christy Comidis, Seriolo, yn troelli, yn curo eto. A Harry Milad wedi sgorio ei ail. Ie, cofio gweld nifer o'r geisiau na'n fyw. Emyr yn gyntaf, pa yw dy hoff gais di?
I bod yn deg hoff iawn o cais Llandyfri, mynd o hun hyd y cae llall, un cornel i llall, so dadlwytho'n dda, ond ond cais gyntaf yn arbennig hefyd, y ffordd nath e benni troi un o'r chwaraewyr ifanca yn y gyngrair, so dda iawn i fe hefyd. Pawb yn Llanymddyfri wedi bod yn pleidleisio am gais Rhodri Jones, Rygbi? Wrth gwrs. Be ti'n meddwl te? Ti'n mynd amdano fe? Ie, oedd e'n cais da, dde. Ma nhw gyd yn ceisio da. Fi'n credu oedd cais Harry Miller yn ddafyd. Fi'n credu rhwng y ddoi na. Fi'n credu wylle tew reina bydd yn illwyr. Reit, oes dim drymro gyda ni'n anffodus, ond mae'n fryd i ni ddatgelu'r enillydd. Ac yn mynd â cais y tymor Rhodri Lewis, dyna ni dros 400 o bleidleisiau i gyd, a mae fe mynd â 60% o'r bleidlais. A ni na ar gyfer gêm gyda'r tymor, felly llongyfarchiadau mawr iddo fe, sgwn i os mae fe'n gwylio. Llanymddyfri, chwaraeoch chi ddoi, colli yn erbyn Pen y Bont. Sut fath o gêm oedd e, a chi'n hapus gyda'ch tymor? Fi'n credu ni yn hapus i'r raddau, ond i'n siomedig fyd bod ni wedi colli'r gemau ni wedi colli. Yn ymffodus, rai gemau ni wedi colli, dylen ni wedi ennill. Ond fel garfa, fi'n credu ni wedi dod i'n unan mewn lle dda iawn yn barod i blwyddyn nesaf. Ond mae'r tymor wedi bod mor stop-start fel wedyn nhw. Mae wedi bod yn galed i creu unrhyw fath o momentum. Ie, dyma ni. Dyma'r cais ola ar fanc yr eglwys ddo. O ran y gyngrair yn ei chyfanrwydd, be bynnag sy'n digwydd heddi fydd Casnewydd yn benni'n ail. Maen nhw wedi ennill y cwpan, mi fydden nhw'n siomedig wrth gwrs ar ôl ennill 8 allan o 8 bod nhw ddim yn mynd i ennill y gyngrair. Bydden nhw'n gallu cymryd unrhyw beth o orffen yn ail, ei safle gorau ers 2009, neu na? Ie, fi'n credu byd nhw. Maen nhw wedi chwarae o boes fel Will Reid, wedi cael lot o rygbi tymor yma. Chwarae wrth ymyl rhywun fel Matt O'Brien, so fi'n credu mae'r gyngrair yn pwysig iawn i helpu datblygu lot o chwaraewyr, so yn gweld trwy bod Caerdydd yn neud e hefyd, lot o chwaraewyr profiadol iawn yn chwarae gyda Boys Academy, so fi'n credu mae hwnna'n system dda i wneud. A fi'n personol, fi'n watcho lot o'r gyngrair, mae rygbi dda i gael. Ie, sôn am y gyngrair, be chi'n meddwl am dyfodol y gyngrair? Mae sôn falle bod ni'n mynd i weld llai o dimes, o'n i quite yn siŵr. Rygbi, beth ti'n meddwl dylse pwrpas yr Indigo Prem fod? Fi'n credu mae eisiau nhw wneud yn glir beth yw'r pwrpas, achos fi wedi bod yn y gyngrair nawr ys blynydde, a sim pwrpas clir wedi bod eriod. Maen nhw wedi newid rifau'r gyngrair o 12, 1 ar 15, nôl o'n nhw'n trio mynd i 10 ar 11 ath ei 12 to. Mae jyst eisiau pwrpas glir i wneud siŵr bod nhw'n cael beth maen nhw'n moyn mas o'r gyngrair. Ac yn lle ni'n gallu datblygu chwaraewyr Emyr? Ie, fi'n credu bod yn bendant a dod boes yn y reng mlaen hefyd. Mae rhaid nhw dysgu rôle. Rhaid i dysgu mwy yn gêm anodd iawn fel heddi na unrhyw man. So fi'n credu mewn chwarae ran pwysig iawn, ie. A jyst yn gyflym de, beth sy'n angen i Gwins neu? Maen nhw'n benderfynol yn siarad gyda Craig fyna o orffen y tymor gyda buddigoliaeth ar y dir cartref. Yn foment fawr y ddiwedd y hanner cyntaf Rygbi. Oedden nhw'n gallu rhywsut a lafel yn y momentum yma? Sy'n byd yn stopi nhw, ond mae rhaid nhw ware yn adrannau cywir y ca. Mae nhw'n ware gormod yn hanner unen, a dyw e ddim yn talu ffrwyth o gwbl. Mae eisiau nhw cico'r bel fwy. Right, diolch am eich cwmni. A reminder, there's English language commentary available with Emyr Phillips and Andy Moore yn y Gymraeg. Ricky Guest a Rhysap William fydd yn cadw cwmni chi. Ie, bron yn barod amdani yn yr ail hanner. Quins fydd yn dechrau. Mae'n sych ar hyn o bryd yma. Bach yn fwy golau hefyd lawr yng Nghyfyrddin a wddyn yr hanner cynta ar y 10. Newport. Casnewydd 14. Gwins Caerfyrddin 7 ar hanner amser. Beth gath i weid yn y stafelloedd newid? Dwi ddim yn gwybod. Ond oedden nhw yn gallu gweithredu ar y geiriau hynna. Gewn ni weld. Quins nath orffen orau yn sicr. Casnewydd yn reoli hanner awr o lia o'r gêm. Use it! Ond gaethon nhw un cyfle a cymryd e. Gaethon nhw un arall ar ddiwedd yr hanner cynta a ffili cweit cymryd y cyfle yna. 7 pwynt sydd yn y gêm felly. Mae'n awel, mae'n afaneri a mae'r awel tu ôl i Gwins Caerfyrddin. Nhw sy'n ar meddiant yn lan o'r lain gynta. Eddie James dros y llinell fantes, mae'r cawr yn y canol yn mynd. O, na ddim ymlaen o'r dwylo. Mantes, sgrym fydd.
Davies, agor I lan I O'Brien. Mantes droso. Tackle dda gan Rodri Davies ar y gaping Casnewydd. Young. Ddiffyn cadar. Onside and prop. Okay, good. Tackle dda. Gan Ryan Bean, dwi'n meddwl o hwnna. Yr gicna. Dros yr yslis. Cymryd i'n sydyn. Mae Callum Evans. Cael ei chario nôl. Yr alwad falle bach yn hwyr. Nôl dewn ni. Lain I Casnewydd. Cyfle gwirioneddol cynta o'r ail hanner yma. Siomedig yw Dylan Richards. Dych chi'n ei gael gweld, bas nôl. Yr gic dros yr yslis yn uniongyrchol. Ddim yn gweithio mas I gefnwr y Quins. Môl! Ben Roach ar daliad ar hyrddiad nawr yn dod. Henry Palmer a'i ddwylo ar y bêl. Hwna di gwahanu tyma bach. Crane Morris. Cyd gyda'r dacl. Stay there. Cyd wedi derbyn cnoc. Na. Syni dim. Bach o wahad ar wyneb Nick Cyd. Pwythau, mae wedi cael sawl gwaith. Smoked yn cario. Quins yn cystadlu. Nhw'n ennill y gic gos fyna. Entry of this player. And then holding Caleb off Salmon. Mae Nick Cyd yn cael bach o driniaeth. Wedi cael cnoc. Falle ar ei ligad e. Yeah, the team are checking everything, okay? Yeah, if there's anything you'll... Gwaith da gan Caleb Salmon. Gwrw Academy y Scarlets. Dyma'r digwyddiad. Na'r digwyddiad ola I hwn. Gwaith da Salmon. Arbennig. Mae'n tackle y gath Nick Cyd I ynafu yno. You were pushing the ball, but yeah, I understand. So I lyddio mynd I ddigwydd i'r Quins. Just an accidental collision as he goes into the tackle. Ie, dim byd yn bod ar y digwyddiad. Just I clywed y TMO yn Anghlisti yn gweud na. Yn gwyn gwybod os yw Nick Cyd yn mynd I adael. Ricky Gesti cyrraedd nôl wrth yn ochr I. Ricky, mae'n weddol sych wedi goleuo tymach yw I. Odi, mae'r tywydd I newid bach. Gobeithio gewn ni bach fwy o gêm na, yn lle lot o camgymeriadau a lot o cam drin. Ie, felly gweld mae'na Nick Cyd. O'n I siarad, weles I Nick yn y gêm wedi si, sawl gêm ti di ware, o ddim cweith yn siŵr. Oedd yn gwybod sawl Carden Felen oedd wedi cael. A dde'n gweud bod wedi cael lot o stitches I fe. Cyn bod eisiau cwpl arall yn y fe, no? Mae'n edrych fel ni. Mae Nick yn benni ar ôl heddi, mae'n ymddeol. Hwn yw gêm diwetha fe yn y gyngrau i'r Quins. I'm happy. Am yrfa mae fe wedi cael. Falle ddim cweit wedi cael yr heiddiad, falle dyle fe wedi cael. Galle fe wedi fod yn fwy o ran o un o ran barthed ti'n meddwl fel chwaraewr proffesiynol? Wel, gyda dreigiau, gath ei bigo yn the all-time 15 gan y cefnogwyr, a mae hwnna'n siarad, mae hwnna'n gweud lot I fe fel chwaraewr, oedd y cefnogwyr yn meddwl, oedd y byd yma, ond beth dath yn ffodus I fe, oedd Covid a anafiadau ar un pryd, a wedyn gath e ddim cytundeb gyda Dean Ryan wedyn. On the line, next one's a free kick. Ie. Dal yn chwaraewr arbennig, dal I fod ar y ca hefyd. A dal yn cael pwythau. Meddiant glan. Gefn y lain. Quins nawr yn ffansi cael trygl fach. Ball's available, let it go. Lawr. Dim problem edd Adam. Jones yn dyfarnwr ni. Eddie James yn cario. Mae'n cael ei tharo lawr. O'Brien. Nôl. Palmer. Pas hyfryd I Skinner nôl ar y tu fewn. Dyma Casnewydd yn codi stem nawr. Young. Gweld e'n drwy system y dreigiau hefyd yn ysgol uwchradd Casnewydd oedd e. Kick Will Reid trwy ddo. Morris ar ôl I Davies yn cael I. Davies 5 metr mas.
Crane yn o'n sydyn. Ongl hyfryd gan y bachwr. Oedd i we lawr, oedd i ma fe. Ail gais i Henry Palmer. Cais hollol wahanol i'r un cynta. O bledath Rygbi a'r rythr a'r ongl hyfryd. Fel bob bachwr ti'n mynd i wein ar. Bob tro, fi'n credu bydd y mas anel ar i fod yn deg, sydd wedi gweld yn symud mor gloi yn ei eriod. Ond, na, cais hollol lefiannol, Casnewydd yn dod i'r pwysau ymlaen, Quins yn neud camgymeriad yn canol y ca, a Casnewydd yn neud y mwyaf fe. No problems with that try. Cheers. O'Brien, nath gomoni pethach ar ôl taro'r gic yna lawr. Sawl gwaith oedd Henry Palmer yn y symudiad yma? O leia 2 waith, os na 3. Do, i fod yn deg fe, oedd wedi wario ran enfawr yn y gais a yn diwedd yn sgori. Ond bydd y Quins di siomi gyda hwnna. Mae lot o taclo gwan fyna, boes yn miso tackles, Caleb Salmon yn un, a fi'n siŵr bydd e ddim yn apus yn unan am y tackle gath i miso. Mae'n bydd e'n hapus. Fydd Henry Palmer ar y hat-trick. Reid. Taro hwnna yn hyfryd. 2 mas o 2 iddo fe. Yn ymestyn mantes Casnewydd. Gwmws bydd nhw moyn wrth o mas o'r stafell newid. Sgorio fe yn y 5 munud gyntaf. Dyna'r digwyddiad. Rhys Jenkins yn taro'r bel lawr. Just wait a sec, just sort the subs out here, boys. A dyma Palmer. Just bounce off un tackle a neud yn dda i gael y bel na lawr. Okay. Quins 7. Casnewydd 21 yw i nawr. Anything? Mae bydd yn bod ar hwnna. Okay. Carwyn Williams yn hapus a beth welodd e. Hold 9, stop. Mae'n cael ei chario nôl. No, inside last. Ti fewn? Inside for me. Bydd na drafodaeth falle bydd y TMO, y dyfarnwr teledu'n cael pip ar Adam, rhywbeth fan hyn. you've got contact from the Quins player on that restart. So you're telling me it's a penalty, Gwyn? Yes. Wait there now. Okay, so there's contact in the air from the kick-off, so it's a penalty to Newport. Carwyn Williams yn hapus a beth o dde di gweld. He's just nudged him. Yeah. It's just a nudge slight nudge, which is put more balance to prevent him catching the ball. Ni'n gweld hwnna lot gyda'r kick-offs. Mae'n rhaid i siŵr bod chi ddim yn cyffwrdd unrhyw un yn yr air, achos yn ymffodus mae anafiadau gallu cael eu creu achos ni. Eddie James oedd fi'n meddwl yma Casnewydd wedi methu ar y slis gwrth ymosod o'r Callum Evans wneud. Ddim wedi cael ei daclo hwnna, llithro nath e. Quins sydd ar bel. Drod ôl ychydig bach, trial cael bach o momentum yn mynd mlaen. Marshall edrych am redwyr, Salmon yn cyrraedd ar ei ysgwyd e. Pas ymlaen yn ymffodus. Gewn ni weld siw mae'r sgrym yn edrych. Forward from 10. Mae'n cydw wedi cael ei elyddio erbyn hyn. Mae Leon Samuel wedi dod i'r car. Dyna gyrfa cydw bosib ar ben. Yn ymddeol ar ôl y gêm yma. Mae fe'n heiddi eistedd lawr hefyd. Crouch! Okay, stand up boys, okay, bit of a gap please, okay lads, just a touch bigger please, okay, yeah, just a touch more, yeah. Fi'n credu bydd y Quins yn trial dod i hadriad mlaen fan hyn i trial cael y kick-off o'r sgrym. Ond mae Steph Phillips rhaid wneud siŵr bod i ongl yn gywir i wneud siŵr bod y sgrym yn mynd y ffordd Just too much weight coming through. Far too much weight just coming through. Ddi ddim yn setlo. Need to be balanced. Cic rydd yw i'r Quins. Lan mae hon yn mynd. Dod mlaen mae Ioan Davies. Cymryd i hefyd ar garlam. Dal i fynd. Dal i fynd mae Ioan Davies. Gwaith arbennig gan y cefnwr. Dyma'n dod eto, Reid, y bas. Y bas na yn hir o Brian. Mae wedi cyrraedd yr yslis bellad. Nawr yn ddwylo Cam Lewis, ond y lliman yn yr awyr. Tro dros yr yslis. Pass from one to another. Casnewydd yn trial ware. Mae'r seil yn ware yn dda iawn i fod yn deg, ond eto
cic gwael gan y Quins, jyst yn rhoi cyfle i Casnewydd ddod nôl atyn nhw. O ddim gobeith i'r Quins ennill y bel yn ôl yn y ffodus, oedd e dim digon hir wedyn i cael chase, chase da. Quins di ennill y bel yn y lain, ond ryngipiad yng nghanol ca, di darllen ni fel llyfr da. Matt O'Brien yn croesi, pedwarau'r cais i Casnewydd, cais pwynt bonus iddyn nhw, odi'r fuddigoliaeth yn saff. Dyn ni ddim cweit yn mynd mor bell â ni, mae hanner awr ar ôl, a maen nhw wedi ymestyn i mantes nhw. Yn ffodus i Eddie James, fyna fi'n credu welodd hwnna o'r Llanelli'n dod. Fi'n credu byd o ddim yn apus gyda hwnna, mysio nhw'n just ail sgwrsio a jyst neud siŵr bod nhw'n glir a beth maen nhw'n moyn tra creu off y kick-off, a wedyn dilyn y plan a trial cael rhyw fath o pwyntiau mas o'r 10 munud nesaf. Trosiad syml i Will Reid. Pedwar mas o'r bedwar, iddo fe nawr 28 i 7 mae Casnewydd ar y blaen. Ti'n gweud am y symudiad am Eddie di bod yn ware gyda tîm dan Ugen Cymru, di bod mas, falle ddim yn ymarfer mor gyson â ni. Mae hwnna'n digwydd lot wrth gwrs yn yr Indigo Prem, pa mor galed yw e wedyn. Mae rhywun fel Casnewydd falle yn fwy setl fel tîm. Do you want time off, Adam? Mae wedi bod i lot o tîmau blwyddyn hyn. Mae rai cael cysondeb yn ffodus i wneud siŵr bod pobl yn deall i swyddi a deall y chwarae. Ar gylwadau fyd yn ffodus fanna, fi'n credu oedd hwnna'n symudiad wrth y cae ymarfer, ond nhw heb edrych beth oedd i flaen nhw. Will Talbot Davis, un o Academi y Dreigiau. Mae fe ar y cae'n gwisgo 23. John Morris wedi gadael i Casnewydd. Free kick numbers. Rhifau yn broblem yn y lain yna i Casnewydd. Cic rydd yw i. Yeah, okay. Just a free kick for numbers in the line out advantage. Eddie James ffigio y bas yna. Meddiant i'r Quins. Cyflymdra gan Dylan Richards. Gwrthrycio da. Never on your feet, supporting your body weight. Cic gosb yn dod wrth i Rodri Davis fynd mlaen y mach. You're propelling yourself forward, but you're off your feet. Dwi ddim yn siŵr os fi'n licio reon. I fi, o ddim byd yn bor o beth o Rodri Davis yn neud. Mae'n cymryd tipyn i rywun i stopo momentum yn mynd na ti mlaen, Ricky. Mae'r un am y roly-poly sy'n ffili neud yr un peth. Mae'n glir yn y reolau bod os chi'n symud mlaen wrth defnyddio ymgluniau, mae hwnna yn cic-gosb, yn ffodus i Rodri na beth nath e fyna, ond fel ti'n gweud y roly-polies, mae hwnna eto lawr i'r dyfarnwr. Os mae rhywun yn trial jaclo fel petai, a maen nhw'n rowlo, mae fe'n cael cic-gosb, ond os dyw neb yn mynd am y bel, mae fe'n chwarae ymlaen. Advantage knock-on. So mae'n lawr i'r dyfarnwr, a nid yw rygbi'r byd neu World Rugby, a moyn roed y penderfyniadau i'r dyfarnwyr i wneud. Mae'n moyn patrwm clir, ond mae'n neud i bach yn gymleth. Ond i achos mae'n cael cysondeb wedyn gyda'r dyfarnwyr drwy gydol y gyngrair yma, a hefyd yn uwch. Eddie James yn cario. Advantage over for the knock-on in the line-up. Mae'r dyfarnwr teledu yn cael pip am beth sydd wedi digwydd i Lewis Morgan. Mae'r meddiant dal gan y Quins. Isio rhywbeth i ddigwydd. Maen nhw wedi eitha'n da. 2 gyfle maen nhw wedi cael. Maen nhw wedi cymryd 1. Trydydd cyfle. A maen nhw'n cymryd hwn hefyd. Ryan Bean yw hwnna'n croesi. Ail gais i'r Quins wedi ymateb yn syth i'r ryngipiad yna. You need to have a check of the contact of Newport 20 on Quins number 2. Yn dod mewn i gael pip ar beth sydd wedi digwydd. Beth sydd wedi bod Kyle Taylor ar y cae just explain the try is fine, but we might have potential foul play, so we'll check now. Captain? Zon yn diddorol i gweld. Mae'n lle bod cyffyrddiad o'r pen fan hyn ar y tacl i'r Rhywigen a'r Lewis Morgan o'r Quins. Captain? Wel, dyna'r cais. Dim byd yn bod ar hwnna. I'll explain. Okay, so
Gŵr o The try is Sir fine, Benfro, but a with nath groesi'r potential Ryan foul play Bean. from Newport in the build up to the try, so I'm going to check it, and then we'll see if we need to sanction it anymore, okay, boys? So I'll just go and check now. Dyma'r digwyddiad fan hyn, Ricky, dwi'n meddwl. Wel, mae lot o beddach mae'na. Mae George Young ar dacl. A fi'n credu oedd Lewis Morgan wedyn yn mynd lawr. Fi'n credu walle bydd Cerdyn Coch fan hyn. Okay. Achos sy'n mynd i wneud unrhyw ymdrech i cwmpo i uchelder. Na, dyw e ddim wedi wneud, ond mae Lewis Morgan wedi colli tyma chwichder, ydw e? Odi mae wedi, ond fi'n credu oedd digon amser gyda fe fel taclwr i newid i uchder. We definitely have foul play. We then look at the impact. So for me, there is a high degree of danger there from number 20. But the player is being tackled, so he's bent at the knees as well, which is the mitigation for me, which brings it from the red down to the yellow card for me. I'm with you there, They're the facts I'm seeing. Does anyone disagree with you? Okay. I'm with you. So the try is good, but with yellow card number 20, for that reason, with the mitigation, that brings it down to the yellow. Mae wedi colli gafel ar y bêl yn y symudiad. Captain, number 20. Be sy'n digwydd wedyn? Odi wedi colli'r bêl, neu ydy'r bêl wedi cael ei ripo gan Casnewydd. Fi'n credu na'r ffaith fan'na. Sy'n credu bod wedi gollon ymlaen. Fi'n credu mae wedi cael rip nôl gan Casnewydd. There's another one in there which is making him being bent at the knees, which is the mitigation from the red to the yellow. So it's a yellow card offence, okay? The try is good though, so we restart with a normal kick-off. Kyle Taylor yn gadael. Wedi bod ar y cae am lot fawr o amser. Mae'r cae sy'n sefyll. Iglaid Ricky Guest wrth yn ochr i fan hyn wedi gweld llaw mewn efo'r yn rwygo'r bêl. Felly dyna pam neu nhw'n trafod bod y bêl wedi mynd mlaen. Ond bydd Casnewydd lawr i 14 am 10 munud. Hon yn cic weddol syml i Steph Marshall. Fi'n credu byddai'n cicio hon with y rwydd. Yep, dim problem i'r maswr. 34 o bwyntiau i fe y tymor yma. 14 o bwyntiau nawr i'r Quins. Eto mae eisiau'r Quins nawr cael kick-off da, edrych ar ôl y pêl a cliro'r llunellau a war yn y drannau cywir y ca. Un ryngipiad. Maen nhw wedi rhoi yn yr ail hanner yma. A wedyn un arall, cais arall, Casnewydd yn dod. Bach o bwysau. Cic yn cael ei tharo lawr. Sgôr nesaf na llweddol, Ricky Myrin. Odi, Quins yn sgôr i nesaf, a gêm dyn ni. Use it! Rodri Davies, cymryd i amser wrth glirio. Mynd am yr yslys, Odi ma fe. Rodri'n dangos i profio fan'na, fy'n off y ca yn gynnar. Rodri wedi wario lot o rygbi dros i yrfa. Quins on the line then, boys. Proffesiynol am cwbl o flynydde, a nôl na'r yn byw yn grymich, a wario i Quins Caerfyrddin. Cyn fy'n bant fel proffesiynol, oedd e'n wario i Llanymddyfri. Ie, beth yw Rodri nawr? 30, 31, rhywbeth fel adden ni'n gweud sy'n y fod? Sa'n siŵr, sa'n hollol siŵr, ond sa'n credu bod i bell off. Digon ar ôl yn y coesau iddo fe yn sicr. Let it go, tackle's in the way. Pentwr o golf. Reid edrych am opsiynau. Cicio. It's a charge down, we play on. Gwrthrycio. Yeah, I've got it. You just can't kick the ball. The counter-ruck's good, but you can't kick the ball. Dim byd y fod ar y counter fan'na, ond ma'n ddim yn mlaen o'r dwylo. Y gym jyst i colli siap yn y funud diwetha, mae'n gyfan gwbl. Pentwr o gyrff. Dwylo mewn, trad mewn, Messi. Fi'n credu bydd kick-off berbyn Callum Evans fan hyn. For me, there's two Newport players outside. Well, so we need to check if there is a line break, if there's cover coming across, or if it is a yellow card for the line break. Okay, yeah. Yeah, just check in. TMO. We just check if there's cover outside. Be sy'n digwydd? Dos dim TMO. Pwy sy'n neud y penderfynu wedyn? Y tîm sy'n dyfarnu? Ie, fel arfer, mae tri'n dod at ei gilydd a neud y penderfyniad ar ôl siarad yn bwyty fe a neud yn sicr bod y penderfyniad yn un cywir.
Mae'r TMO yma heddi. Mae'r gêm ar y teledu. Mae'n man i ni ddefnyddio fe. Yes, we have got cover. There is cover, yeah. Penalty only. Covers outside. Dal bach yn rhyfedd i fi. O, dos dim cyfa yna. Oce, mae'n garden felen. Mae cyfa yna, oce, ti'n iawn. Ti'n aros ar y ca. So mae'n garden felen, Ricky, ni gwi. Odi an adi. Na bod mae'n glir, mae'n ddi yn y ffodus. Ond o ddim cyfle sgori achos oedd cyfa yna. Na beth yw datganiad y dyfarnwr. A fe sy'n charge. Always fine through the middle. Always fine. Le mae'r bel, fi'n credu bod y Quins wedi cael ei dwylo ar hon. Credu bod Ryan Bean mewn edrych. Mae Ryan Bean a Hayden Pugh wedi gwneud job gwych fan hyn. Fi'n credu bydd hwn yn sgarmes gael ei dal i fyny fan hyn. Still going forward. Dal yn symud mlaen. Sgyrraedd i'r llawr. Sym rhaid i neb symud. A mi fydd i yn sgrymu'r Quins. Managed to get himself through the middle and legal. Unplayable, turnover ball. Pan o'n i'n wario rygbi nôl blynydde maith yn ôl, Ricky, oedd pawb yn dysgu ti, byd o'n mynd am y bel, os oedd rhywun yn dwcir, i mynd am i brichau nhw, a'i dilo nhw, a tynnu nhw off. Nw'n gweld na yn digwydd gyment, ti'n modd fel ti'n hwco rhywun off, a tynnu dilo nhw off y bel, so un llawr ôl dyn nhw wedyn. Fi'n credu gyda'r reol newydd, sy'n eisiau neb i symud, so os maen nhw'n cael gafel yn y bel, jyst sefwch mewn hwnna, a chi'n cael wedyn y sgrym i chi. So, mae hwnna'n newydd fawr i fod yn honest. Bind! Cyfle i'r Quins i glyro tymor fel hyn. Davies yn bwydo. Casnewydd yn trial dod i pwysau arno. Davies. Hold in front forward. Mynd am yr ysles, mae'n gic arbennig hefyd. Talbot Davies i nôl na. Ond yw mae'n cymryd i'n sydyn. Odi ma fe. Davies. Yn ymateb ar gic. Banana na. Mae hwnna'n un dda hefyd. Mae hwnna'n mynd i fod yn 50-22. Odi fi. Nadi. Gwaith da gan y mewn o Rodri Davies. Agor i lan nawr. Mae Dylan Richards yn neud. Dangos i gyflymdra fe. Mewn i'r traffic. Dal i fod yn y doi ar hygen. When the ball turnover's good. Away Quins! Casnewydd i dwcir i. Quins wedi colli'r bel. Cyfle mas fan hyn yn llydan nawr. Torri nôl ti fewn. Mae David Smith. A'r bel wedi mynd mlaen. Cyfle bach wedi mynd. Sgrym gewn ni nawr. A fi'n credu bod ni'n gallu mynd lawr i gael sgwrs gyda Lauren, sy'n cadw cwmni i Tyro Morris. Ty, firstly, what was the discussion at half-time? You've come out and caused them plenty of problems in the second half. I think with the weather the way it was, I think it was important around the territory, but not overplaying that middle third. So we spoke about turning their back three and keeping pressure and making Carmarthen exit, really. And how fitting for Matt O'Brien to score an intercept try of all things. You just can't keep him out of the game, can you? No, he's scoring for fun. So I think he's up to 1,008 points now, yeah, and he's still going. And just, there's been a few controversial decisions. What have you made? Firstly, the yellow card we've just seen. Quins could have had one a few moments ago. Yeah, it's very close. It's hard for the rest, but I think there may have been a few mitigating circumstances on our yellow, but yeah, they're doing it for the right reasons and safety. So. Thank you very much. Good luck for this final 20, I think. Thank you. Diolch. 22, neu lle di weid 21 a 53 seconds i fod yn hollol gywir. Lot o eilyddio'n digwydd. A fi'n credu bod hyn gyfaill i Rhys Downs ar y car y ci. Mae Rhys ar y car a mae Nicad wedi ail dod ar y car ar ôl cael bach o triniaeth o'r golwg. Stitches, mwy o stitches i Nicad. Good. Crouch. Bind. Rhys Jenkins wedi gadael i fynd yn y reng ôl. Keep working, you two. Hyrddiad bach. Cofiwch bod Casnewydd hefyd lawr i 14 dyn. Mae Kyle Taylor wedi cael carden felen. Llwyddo cadw hwnna mewn o Iowan Davies. Yn cael un mewn i bach o drwbl yn neud yn ddau gyrraedd y llawr. Yn eiliad dyngedfennol. Use it. Downs yn gwisgo 21 profiad ganddo fo. Bron a colli afel ar y bel. Pas hir mas wrth Cam Lewis. Mae hwnna wedi mynd mlaen o'r dwylo. Mae Casnewydd yn dod i hunain o dan bwysau fan hyn, Ricky. Mae nhw'n eisiau nhw just
neud y passes mwy byr. Mae'r amodau dal yn lib, mae'r pel dal yn lib. Ond mae cyfle y Quins fan hyn nawr i gobeithio cael rhywbeth mas o hwn. Os maen nhw'n cymeryd y cyfle hyn, mae gêm dyn ni ar yn dwylo. Mae'n lyddio ar y cae i'r Quins hefyd. Josh Davies yn ongwisgo 23. Fi'n gwybod bod Dylan Richards a Curtis Ford wedi gadael. 15 a 14. Aaron Hemmings arno fyd fel mewnwr wedi eddio Rodri. Wedi newid, mae Rodri dal ar y ca. Mae ar yr asgell. Right, OK. Welwn ni fe'n gweithio i'r Scarlett a'r Ciaran Hadi o'r safle'r mewnwr i'r asgell wythnos diwetha a sgoro nhw'n syth. Mae'r wythnos cynni oedd hynna ar barc y Scarlett yn ebyn y dreigiau felly. I fod yn deg i Rodri, mi'n credu mae'n digon cloi war yr asgell. So, sy'n colliad o cael yna i fod yn onest. Ie, profiad saith bob ochr dy Rodri wrth gwrs. Set! Steady! Hemmings yn bwydo. Quins yn mwyn hyrddiad bach. Rai defnyddio ddi. James, dymu, cario. Just creu targed mae fe'n neud. Rown y cornel mae captain. Pew yn dod. Amddiffyn da gan Casnewydd ar hyn o bryd. Hemmings. Tackle now! Bale mas. Mae'n mynd at gyfeiriad. Mae'r eilydd sy'n ar Bale nawr. Josh Davies yw hwn. Pêl gyflym. Steph Phillips. Cael ei herddio nôl yn y dacl. Dal yno. Geth Davies. OK, tackle. Ni'n cael ei dynnu nôl gan Henry Palmer. James. Dim gormod o opsiynau a gwaith da gan y canolwr trwy'r dacl gynta. 5 metr yn fyr. Manu. Josh Davies. No, it's tackle now. Hemmings. Bas na ar y llawr. Gallai weithio mas. Dal i fynd ymlaen. Eddie James. Mae fe di mynd ymlaen trwy gydol y prynawn. Dal i fynd. Mae'n creu lot o problemau i Casnewydd ar y foment Eddie James. Fi'n credu mission nhw rhoi'r bêl bach fwy i fe. Lot o pwysau fan hyn gyda Quins. Mission nhw cael rhywbeth mas o fe. Ie, mae'r cloc yn tician o hyd 61 bron 62 o funudau ar y cloc. 18 o funudau ar ôl i'r Quins i ffindo ffordd nôl. Steph Marshall, bas mas yn llydan. Nôl, mae hwnna di mynd o hyd, dwi'n meddwl. Ond i Casnewydd wedi dwyni. Fi'n credu bod nhw ar y llawr. Quins yn colli siap, mae'n awydd o'r rwydd, yn y ffodus wedi colli'r bêl fyd. Casnewydd yn clirio. Downs oedd ar gic yna. Codi'r pwysau am ychydig bach. Credu bod pawb yn mynd i gael gêm pan awr. Mae Rygbi fi'n credu bydd neb ar ôl ar y meinciau. Mae'n gyfle gêm olaf y tymor i'r ddoi dîm. Rai ddim wedi wario gymaint â ni. Rhaid ambell i foes ifanc yn wedi gyda'r Quins yn dod mlaen achos mae nifer fawr o anafiadau dyn nhw. Cyfle i gwbl o foes dod mewn ar permit yn bell waith hefyd. Os, i fod yn deg, mae Ivan James wedi ymuno gyda nhw. Fi'n credu i gobeithio fe oedd yn arbeth. Mae James Newnian, mae fe wedi gweithio'n galed blwyddyn hyn i fod yn deg fe. Mae wedi newid siap i gorffe yn llwyr. Boi o'r athletig o fe'n reiddio, ond da i roi cyfle i'r boes yn barod i blwyddyn nesaf. That's a good turnover, just forward in the line out. Bod ar beth y gwiriodd yn y ryc, ond ath i mlaen. Ath i mlaen o'r line. A sgrym i'r Quins fyddi. 62 bron 63 o funudau ar y cloc. Fel wedes i gyda Rhys, mae lot o anafiadau gyda'r Quins, a lot o chwaraewyr ddim ar gael. Leon Randall gyda concussion, Nick Reynolds gyda anaf i gwdd, Josh Batcup wedi fractio i jaw. Josh Batcup wedi torri i gefen, Jack Wilson wedi fractio i jaw, Lewis Millen, ligaments yn ei bigwrn, Ben Lung, Ben Glyn, Torin Mael, mae gorffen yn dechrau torri lawr yn y ffodus, Ollie Evans gyda concussion, so fel wedes i lot o anafiadau gyda'r Quins. Wel, sy'n neud i'n rhyfeddol bod nhw hyd yn oed yn y gêm yma gwbl, a maen nhw yn codi stem hefyd. Mae bach mwy siap dy'r Quins ar y foment, maen nhw'n rhoi opsiynau tu ôl y pêl, so mae'r blaenwyr yn mynd mlaen, ond mae hyd ar ail opsiwn gyda nhw.
Ford oedd hwnna. Dale Ford. Mae Curtis i frawd wedi gadael. Dyma'r captain, Byw. Bounce o rown fel ballerina war y teg i fe. Trad cyflym. Yn 34 nawr Hayden Byw. Ond mae wedi bod yn ganol popeth y prynawn yma. Dyma'r un arall sydd wedi bod yn effeithiol iawn. Eddie James. Eddie James eto yn disgwyl yn beryglus. Cwn yn dod. O, amseru y bas na yn berffeth. Josh Davies oedd yn redeg arno iddi. Cymryd y cyfle sy'n bwysig mynd i nawr. Mas yn Llydar. Ond wedi mynd mlaen o'r dwylo y bel na. Just yn dipo o blaen Dale Ford. Di byd gallai fe wneud. Eto, Quins ddim yn gywir. Yn ffodus, fi'n credu oedd cyfle fan'na i nhw sgori, ond mae eisiau cywirdeb arno nhw yn y dranne'r ca. Mae'r cyfleoedd gyda nhw nawr, mae eisiau nhw fod mwy cywir a deiff y ceisio. 64-28 gone. Ia, mae'r garden felen nôl ar y cae. Kyle Taylor nôl arno. Yr ail reng i hwnna. Josh Skinner. Cwbl anafiadau. Tymor di bod yn hir, Ricky? Mae tymor wedi bod bach yn od i fod yn onest. Dechreuon ni nôl y mis Awst. Dath Covid to a gaethon ni stop mis Rhagfyr. So, very stop-start i fod yn dig, ond mae hyd yn galed achos gaethon ni 2 flynedd petai o ddim waren y 2 tymor. A mae'n hala smelen iddo nôl mewn i'r siap neu sa'n gwybod beth yw'r gair, i'r cywirdeb gyda'r corff i war o rygbi, achos dwi'n fynd i'r gym ddim fel ware. Ti'n trino, ond mae waren rhywbeth hollol wahanol yw e. Cael dy fwrw rown fel ti'n cael dy fwrw rown yn trino, mae'r boys yna fod i licio ti. Dwi'n mynd i ware erbyn rhywun arall, a ongleg o wahanol ti'n cael dy fwrw. O, yn llwyr, ni'n gweld y Quins nawr yn cael gwthio da ar y sgrym. Eisiau nhw cadw Casnewydd yn yr adran yn y ca, gobeithio cael kick gosb a wedyn dechrau to. Mae'r Indigo Prem yn rili dim, mae Caerdydd wedi ennill a wedyn mae Casnewydd y ddoi dîm sydd wedi bod ar frig y gyngrau'r trwyddi, ond mae pawb arall o'r trydydd safle reit lawr mae'r Quins yn y 7th safle. Gallen nhw gwplan o 8th agos mae Merthyr dan o nhw dal i chwarae Aberafon. Gallai fe'n yn drydydd, ond gallai, os yw'r Quins yn ennill, gallai nhw fel yn drydydd. Mae'n really condensed fan yr Indigo Prem. O, i fod yn dig, mae'r gyngrau mae pawb chi'n meiddi pawb, a na beth sy'n neud yn dda i gwylio. Ni'n gweld y bob wsnoth wrth fel chi ar y teledu a ni'n ware. Mae'r gêm yn dda, mae'r cysondeb yn dda gyda'r chwaraewyr. Mae'n dda i watcho, ond yn ffodus, mae eisiau fel ges i gofyn yn hanner amser, mae eisiau strategaeth glir ar y gyngrair i cael y ffrwyth o beth maen nhw moyn creu gyda fe. Ie, rhywbeth i drafod am oriau, nege am yr gwarter awr sydd yn ni ar ôl. Yn anffodus, sa'n credu bod neb gyda'r ateb. A di mynd mlaen o ddwylo Dale Ford. Knock on. Sgrym gewn ni. Sgrym. Yng nghanol cae i Casnewydd. Ti'n gweld pwy sy'n ar y cae gyr wrthyn ni gweld y digwyddiad yna. Wel, eto, law mewn yna, gwaith da gan yr eilydd Kyle Taylor. Oedd hwnna nôl ar y cae, mae di ennill kick gosb nawr yn cael llaw mewn. Just i gael y bel yn rhydd i ennill sgrym mewn dîm. Shoulders out then, boys. Gallai hwn fod yn sgrym bwysig, gallai hwn troi pethau os geiff y Quins hyrwyd dda a kick-off. Bydd cyfle nhw'n fynd lawr, ond yn ffodus, dyle hwnnw fod penalty erbyn y Quins o'na, fi'n credu. Fi'n credu falle bod ni'n mynd i ddod nôl. Na, ni ddim. Chwarae yn mynd yn ni flan wrth i Dale Ford a gori lan. James, kick hir lawr y cad. Dyna le mae'r Quins yn moyn bod. Matt O'Brien yn ddigon hapus i weld y bel yn mynd hibo fe. Cymryd i amser. Oedd e'n siap o i drial wneud spiral o hwnna. Oedd yn amlwg bod e ddim wedi bod yn ymarfer gyda Ricky Guest. Na, bod rhaid fi cael chat o fe ar ôl y gêm i dangos o fe fel i'n neud e'n credu.
Na, i fod yn deg, oedd hwnna'n cic salw. Mae Matt yn cic o'r da. Pob wsnoth mae'n neud e'n gywir, so sa'n credu bydd y rhi hapus hwnna. Boys, just step off, Newport. Thank you. Un peth da, ath i dros yr yslis. Tafliad perffaith i'r cefn. Daliad gan Ryan Bean. Sgoriwr un o geisiau'r Quins. Be'n yn seithi mas. Yr eilydd, James Newlion. Cymwni pethach, captain Pyw. Gystadleol yn ardal y dacl o hyd. Dim gormod o opsiynau gan Marshall fyna. Bydd dda, jyst i dorri nôl ti fewn. Dal gafel ar y bel. Rodri Davies y mewnwr. A fe di symud i'r asgell. A mae fe dod i ddisgol am waith Ricky. Ti'n gweld e'n ymddangos o ddochr y rycs, mae ti? Odi, a i fod yn deg, mae'n bryglis. Mae bel yn ei dwylo fe. Dwi'n credu mae eisiau fe wneud fwy o fe. A denu yr amddiffyn ato fe. Ie, mae hwnna'n wir am lot o ysgellwyr. Mae'n lot o fforddwyd ydy. Mae'n gweud cadw'n llydan, aros mas, ond dod i edrych am y bel. Fel oedd rhywun o'r enw Shane Williams yn arfer wneud. Fel oedd lot o'i geisiau fe'n dod wrth edrych amdani. Advantage over for the forward pass. Wel, dyfarnwr ni'n tyfio fod y fantes drosodd i Downs godi'r gic yna. Do, oedd ddim byd positif yn dod o fe, maen nhw wedi cic o'r bel bant, advantage over. Cic fydd on hefyd, dwi'n meddwl. Marshall. 21, stop, in front! Wel, Matt O'Brien, se fe wedi meddwl dwywaith am hwnna, fi'n credu gallai fe wedi gadael i fynd dros yr yslis. Do, fi'n credu oedd e'n meddwl bod cyfle dy fe i ail ymosod yn ffodus, gath e'n wrong ar y tro ni. A fi'n credu bod e'n gwybod ni fyd. Oedd hi yn gic dda. Se fe wedi gadael hwnna i fynd. Bydd hwnna wedi mynd syth dros yr yslis. Cyfle i'r Quins eto. Time off, we got a player down, 2 players down. Ardal da i nhw fod yno. Fi'n gwed ni bydd sgarmau smidol dyn nhw fan hyn. A ewn nhw trio dod i pwysau ar Casnewydd. 69.50 on the clock. Just dros 10 munud sydd ar ôl yn hon. Digon o amser i'r Quins. Ond mae rhaid nhw gael rhywbeth falle y tro yma. Ar ymweliad bach yma. Dyma un sydd wedi creu argraff. Wedys i cyn y gêm bod fi'n edrych mlaen i weld Eddie James yn chwarae yn y canol. Yn gawr o ddyn. Be mae'n neud yn war y centre? Mae slab yn y fo i fod yn deg. Sa'n siŵr pwy sy'n trin i wallt e. Fi'n credu mae eisiau benni hwnna off. Boys, that clock's wrong. Hayden. Rhaid bod yn hwyr i ddod i treino neu rhywbeth neu i'r gêm a maen nhw wedi jyst i tynnu'r bowlen off. Ie, dim digon arian y fe talu am y cwbl i gael ei wneud. That clock's wrong over there. 10. Cwpl o hairstyles diddorol fi wedi gweld yn ddiweddar gyda'r mylet yn dyn ôl mewn i ffasiwn. Dyma'r hyrddiad o'r Quins. Quins yn disgwyl yn grif yn hyn. A fi'n credu mae'n rhaid i Casnewydd watcho beth maen nhw'n neud fan hyn achos mae hwn yn... Ddim maen nhw... Mae'n hyd siawns o cael kick-off berbyn nhw. Stand by Quins, own man down. Carden Felen, cais cosp, ond mae ar y llawr yn gyfreithlon. Ond dyma nhw'n dod, a dyma Eddie James yn dod unwaith yn rhagor. Le mae'r bel? Mae yno i Hemmings. Pel yno i'r Quins. Os ydyn nhw gael rhywbeth o'r gêm yma, mae rhaid yn nhw groesi nawr. James, pas hir, mas yn llydan, y bas mlaen, dwi'n meddwl. Callum Evans, o'n i'n meddwl bod wedi llwyddo dal honna wrth dirio, ond fi'n credu oedd y bas mlaen. Gyda mateb Craig Evans yn y fforddwr, fi'n credu mae bach o siom dyn nhw fanna. Oedd cyfle di ri dyn nhw fanna, cyfle di ri sgori, ond yn ffodus, maen nhw ddim di cyfle cymeryd eto. Ie, mae hwn yn ddangos yr ongl i ni. Bas. Nath e ddalu yn berffaith Callum Evans, ond fi'n credu bod nhw gyd yn gwybod bod y bas na just ymlaen. Bind! Bron yn berffaith. Steady! Scrum dda. Scrum gadar. Ben Roach. Jenkins i hwnna yn safle rwythwr. Rhys Jenkins i hwnna. Gyment o newidiadau. Dan Hill ar y cae hefyd yn gwisgo 19
i Casnewydd, felly gweld yna. Credu bod George Young dim yn ôl i'r reng ôl hefyd i Casnewydd. Downs, o'r bel na mas. Dim pwysau yno fe. A nid y gic orau gan y mewn o. Na, sy'n credu bydd yn hapus gyda hwnna, ond war y theg i'r Quins, just digon o patience yn hwnna, just i eistedd a aros i'r cic fynd wrth y ca a dechrau eto. 19. Ryan Evans. Aros i ddod mlaen, mae fe. Tafliad yn un cywir. Cystadlu da gan Casnewydd hefyd, ond dyma chi hyrdiad arall gan y Quins. Mae'r cefnwyr yn ymuno hefyd. Ar rai brydiau, mae hwnna'n peth da. Ar rai brydiau dyw e ddim, achos mae rai nhw sy'n lot o dealltwriaeth yn nhw beth maen nhw am wneud yn Sgarmes Ymidol. Wel, mae'r Sgarmes yn mynd siamlan. A'r cais yn dod ar waelod y pentwr. Pwy sy'n codi? Yr eilydd o fachwr sy'n nawr, dwi'n meddwl. Ricky, sy'n 25 ar yn tîm sheet i. Pwy hwnna? Fi'n credu Ben Edwards yw hwnna. Ben Edwards yw hwnna. Chwaraewr da i fyndig. Fi'n credu yn y blwyddyn y ddoi nesaf. Fi'n credu welon ni lot fwy o fe. Mae'n cywir yn ei daflu. Mae fe'n fisi rownd y ca i fyndig a mae'n gweithio'n galed. Ie. Wel, trydydd cais i'r Quins yw hwnna. Ni wedi gweld pwy mor effeithiol maen nhw wedi bod o'r Sgarmes Ymidol. Bachwr arall yn croesi. 2 i Henry Palmer i Casnewydd. 1 nawr i'r eilydd Ben Edwards i'r Quins. Ar ôl y trosiad yma sy'n un allweddol, bydd na rhyw 6 munud ar ôl. Digon o amser i'r Quins, Ricky? Sy'n byd yn nhw'n golchi ys e. Mysio nhw eto clero'r llinellau. Waren adran cywir y ca. Maen nhw'n cael ffrwyth y Sgarmes Ymidol, so os mae cyfle dyn nhw, pam lai. Just wedi tynnu'r trosiad yna. Bob pwynt yn cyfri. Cais Ben Edwards. I think he was nicked touch. Carmarthen 19, Newport 20. Faint sy'n ar ôl dyn ni nawr. Llai na 6 munud. Sgôr felly. Gwins 19, Casnewydd 28. Mae eisiau 2 sgôr ar y tîm cartref. Yn ail ddechrau yn hir. Syth o ran bwysau. All in front, stop! Hwna'n gliriad arbennig gan yr esgellwr. Callum Evans, Matt O'Brien. Gewn ni sgwrs bydd mae'n stynu ar ôl yma. Just bron 5 munud nawr. Ricky Gessin dewis seren y gêm. Yr Indigo Prem. Ricky, dyn ni gael trafod falle pwy sydd o dan ystyriaeth. I fod deg, gyda'r Quins mae Eddie James yn cael gêm dda yn y marn ni. Mae wedi gwneud lot o pethau da yn y ffodus, gath yr un rygdypiad. Gyda Casnewydd, mae cwpl o boes wedi cael gêmau da. Rhys Jenkins yn un. Matt O'Brien, dim eddi, dyw ddim byd di mynd i ffordd yn ffodus. Ond fi'n credu mae Henry Palmer wedi cael gêm dda iawn i Casnewydd. Mae wedi bod yn mewn i bopeth i fod yn deg. Mae wedi bod cywir yn y llinell. A hefyd mae wedi sgori 2 cais. Felly, fi'n cymryd bod y bachwr stynu yn y pwynt sylwebu yn dewis bachwr arall fel seren y gêm yr Indigo Prem? Wel, i fod yn deg, os bydde fe'n sefyll hwnna, fi'n credu nid yr un peth. So, na, wedyn ni, Henry Palmer i fi eddi. Yn ni de, Ricky Guest yn dewis Henry Palmer fel seren y gêm yr Indigo Prem, bachwr Casnewydd, 2 gais iddo fe. A mae fe yn eistedd yn yr eisteddle nawr, yn siŵr welwn ni shot fach o fe. Nes ymlaen, Rodri Davies. Nawr te, cic arbennig, 50-22, cic wych gan Rodri Davies. Nath e'r trosiad na wedi mynd rwstro, Ricky, mae'n dangos nawr, y ti'n gweud cael tiriogaeth, falle llinell arall. Ni'n gweld pwy mor effeithiol i nhw yn yr elfen yna, ond mae'n rhaid o gael mwy nag 1 sgôr. Os yn y ffodus, fi'n credu, os maen nhw yn sgori, wella y cic na misodd Steph Marshall bydd y gwaniaeth o ennill y gêm, wella. Mae'n ei gael hyrddiad, mae'n rhaid cael
Tafliad da. A lain da. Ond dyw e ddim wedi mynd yn iawn i'r Quins fyna. Tafliad i'r cefn ddim digon syth. A wedyn y bêl ddim ymlaen. A Casnewydd wedi penderfynu cael sgrym. Number 4. Yn ffodus. 4. Mae And 11. And 11 as well, boys. A'r bridiau yn gallu cynyddu'r risg. A fanna'n yn ffodus. Time back on, we can start setting up then, boys. Dyw e ddim wedi gweithio, wedi costi'r Quins. Dyna fe, Henry Palmer. Mae Ricky newydd texto fe weid. Jyst wedi pigo ti fel man of the match. Ti'n gwybod beth yn y gyfeiriad i, ola'r gwyn draw? Wel, bydd rhaid i prynu drink yn y clwb yn credu. Bind! Set. Lyddio hefyd. Ryan Evans wedi dod ma nawr yn lle Ryan Byw. Tom Davies, 22 ymlaen yn lle rhif 11 Callum Evans hefyd. You've lost that Quins, it's Newport ball. Casnewydd ar meddiant. 2 funud a hanner ar ôl yn y gêm yn y tymor i'r ddau dîm yma. Wedi bod yn dymor hir wrth i Rhys Downs godi'r gic-fox. Backwards from Newport Wel, playoff. Ricky, diolch am dy gwmni di. Ti'n mynd ôl i gadw cwmni i Lauren. Mae wedi bod yn bleser lama iddi. Diolch Rhys. Quins ar bêl, reit ar hanner ffordd. Bêl ffod yn cael ei ddal. Tip oedd hwnna, mlaen o'r Hayden Pugh. Mantes yw i nawr, ond mae'n mynd i fod yn sgrym. Forward from Quins. Cael ei gyfleol mae'r Quins wedi yn yr ail hanner yma. Casnewydd wedi bod o dan bwysau. Cymryd y cynta, wnaethon nhw Henry Palmer yn croesi am ei ail. Ongl hyfryd gan bachwr Casnewydd, a wedyn rhyngipiad Matt O'Brien yn dod ar ail gais neu nhw. 28 i 7 o ddi ar yr amser ni, ond mae'r Quins wedi ffindo i ffordd nôl, wedi cael y bwlch yn sylweddol. Lle ambell i bas wedi stico. Gallen ni fod yn edrych o bosib ar gêm gyfartal yma. Downs yn torri. O'Brien. Pas hir mas i Will Talbot Davies. Chip dros y top. Will Talbot Davies yn cwrso ar Ioli. Davies yn dod ar draws. Wel, bydd hon yn lain i Casnewydd. 1 minute. Pas wych gan Matt O'Brien. Yr miss one ma hyfryd. Mas i Will Talbot Davies. Sgiliau gan o fe hefyd. Dod iddi ar ei drod dde. Ond gwaith amddiffynol gwych gan Rodri Davies yn dod o'r ystlys bella yna. Lle mae'r mewnwr bellach yn chwarae. Byddai hon yn ffordd neis i Casnewydd i orffen y tymor. Gyda cais yn y cornel. Lawr y parc yng Nghaerfyrddin. Yr eilydd Jack Gillan. Gŵr o Pontypool United. Mae'r bêl na ar lawr. Cyd wedi cael ei... Le mae'r bêl nawr? Na, Nick Cyd wedi cael hwnna lawr. A dim rhaid i fe symud, felly sgrym gewn ni. Matt O'Brien ddim yn hapus. 10 seconds. Ond gwaith gwych gan Nick Cyd. Fel glwon ni i gêm ola. Fe'n ymddeol, boots yn y bin. A mwynhau gwylio rygbi fydd y blaen ysgellwr. Same as the last few scrums have been good, boys. Let's not finish now and then. When that goes down. Yn gorffen gyda wrlyn i'ch ben i liged a pwythau mewn y hefyd. Crouch! Y cymal olaf o chwarae. Set! Ond i'r Quins ymwyn pwynt bonus. Pedwaredd cais, hyrddiad bach yn dod o Casnewydd. Bêl yn seithi mas. Wel, mae wedi cael ei tharo mlaen gan y Casnewydd. Mantes yw i. 2 knock-ons, first. Wedi fe mlaen dwywaith. Full time, boys. Wel, mae wedi bod yn well gêm na'r 30 eiliad ola yn ei newydd. Wel, ni wedi cael 7 cais i gyd. Y tymor Indigo Prem yn dod i ben i'r Quins ac i Casnewydd. Yn dymor llwyddiannus iawn i Casnewydd. Ail maen nhw'n gorffen, ond maen nhw yn bencampwyr cwpan yr Indigo Prem. Caerdydd sy'n fuddigol yn y gyngrair, a dyna Nicod. Tep ar ei benne, wrlyn i'w cheiligade, a fe yn ymddeol. Y tymor ar ben i'r ddoi dîm yma, Casnewydd ath â hi
o 28 i 19 yn erbyn y Quins lawr yng Nghaerfyrddin. Wel, dyma sut mae'r tafl yn edrych ar ddiwedd y gêm yma. O'n i'n gwybod byddai Casnewydd methu neidio ben Caerdydd, ond o'n i yn disgwyl nhw i gipio pwyntiau llawn. 45 o bwyntiau iddyn nhw, a maen nhw'n gorffen y tymor yn ail. A mae Tyrone yn ymuno a fi'n syth. And given Tyrone that you've known for a few days you haven't been able to win it, how satisfied are you with a second place finish and a bonus point win? Yeah, super pleased. It's just rewards for the season that we've had this year. So, like, to get a bonus point win at Carmarthen's a tough place to come, so I'm pleased for And a word for some of the players, the likes of... It was disappointing to see Nick Cudd hop off there. Am I right in saying this is his last game? I think it is, yes. Yeah, just how big a servant has he been to well, the game as a whole? Oh, it's been fabulous, hasn't he? You know, all the years he's put in. He's such a... For a small guy, he punches above his weight and he's put his body on the line for many, many seasons. And another man that we always talk about at the end of these games, but there's a reason we do, Matt O'Brien. I thought you were going to see his try there, but it won't be the first or the last time we see him score a try like that. How will he be feeling? Because he was a bit frustrated at half-time when he came to join us. Yeah, I'm sure he's pleased, not just with scoring, but with the result in general. You know, it's been a successful season, although albeit we finished second, we've won the cup, and yeah, and a lot of that's gone down to his captaincy this season as well. What's gone well for you this season? Like, ignoring the last few weeks, you were 8 out of 8. What's pleased you most about that run? The unity within the team. I've spoke about around our strength in depth and having that intensity in the sessions, and I think that's been a real good reflection on the field then as well. And if you're looking at the season as a whole, was winning the cup in the Principality Stadium the most important thing, as disappointing as not winning the league is? Oh, I think that's tough. That's a tough call to say. It was a fabulous day, and there's no doubt, you know, there's a memories that'll stay with a lot of people. But yeah, winning the league's the one we want. Go and enjoy this one with your boys. Thank you very much. Thank you. Yeah, a dyma ni di sôn amdano fe, cryn dipyn o weithiau tymor hwn. Y meddiant yn wylo Quins, ond Matt O'Brien yn darllen y chwarae yn berffaith, yn gwibio tuag at y llinell, a dyma fe yn sicrhau y pwynt bonus. Erbyn ni, Rygbi Byw, Emyr Phillips, o'ch chi'n teimlo oedd y gêm wedi hennill? Sa'n credu oedd e wedi ennill, ond beth nath oedd creu fwy o bwlch rhwng y ddoi tîm, a fi'n credu wedyn oedd y Gwins Caerfyrddin yn chaso'r gêm lot o fwy, a nhw'n ar cefn hwnna wedyn, oedd lot o camdrafod a lot o hasti wrth ware yn y drannau cywir y ca, hollol wahanol i beth siaradwn ni am yn y hanner cynta. A dyn arall nath syrennu, Henry Palmer, bachwr yn dewis bachwr fel tyr yn y gêm, dim bias wrth gwrs. Dim byd, ond na, i fod yn deg i Henry, mae di bwchwr o das blynydde, a mae'n cyson yn ei chwarae, mae taflu fe'n gyson, a hefyd fi'n credu mae fe'n arwr yn ymlith pac Casnewydd, a i fod yn deg i fe, i fi, fe oedd ser yn y gêm. Ie, 15 o geisiau iddo fe nawr dros Casnewydd. Mae'n rhoi clod i'r Quins Emyr, wnaethon nhw aros yn y frwydr. Ie, yn bendant, fi'n credu gaethon nhw lot mwy o tiriogaeth yn yr ail hanner. Wnaethon nhw creu lot o cyfleon yn tir Newport, ond jyst ffili cymeryd chances. Gaethon nhw cais dda ar y diwedd, ond fi'n credu collon nhw, i gadael gormod fynd, oedd yn anodd i ddod nôl wedyn. Yeah, Matt O'Brien yn ymuno ni nawr. We've spoken to you throughout the season. This will be the last time we speak to you, Matt. Give us your reflections on finishing that one in style. I'm not too sure about in style. Yeah, we got 5 points, which is what we set out to do, but it was a scrappy game. It was an end-of-season game. I wish the sun was shining. We might have had a bit better rugby, but yeah, we're pleased to come away with the 5 points. Yeah. Scrappy game, but quite a nice try by yourself. A typical Matt O'Brien intercept. We'll watch it again. Why not? Yeah, look, did you see that one coming? Yeah, they'd run the play a few times. I could see them talking, and I knew Eddie was going to tip the ball, so I told the boys I'd be going for it to cover me behind in case I missed, which is quite possible. So, and ran out of steam again. When you reflect on your season, Matt, we've just talking to Ty. Look, you've known since Thursday that you weren't going to win the league.
How happy were you with winning the cup? That was obviously a massive priority, and it wasn't an easy game to win either. No, it was a real good day. You know, if you'd have asked me at the start of the season which one I'd rather win, it would have been the league. But I think after the day we had last Sunday, and the fact you had to play 13 games to win the cup, I think they're both probably just as equal as each other. You know, Cardiff have had a great season as well, and you know, it went right down to the wire. So hopefully we'll go again next season and go one better. Right, we'll hopefully see you then. Thank you very much. Thank you. Thank you. A ni'n dod mewn â Craig, prif hyfforddwr Quins. Craig, dargraffiadau di o'r gêm na. Matt i gael fe bach yn scrappy, ond wnaethoch chi roi nhw o dan bwysau yn wedig yn yr adegau ola? Ie, i fod deg i Casnewydd, mae'n rhaid bod tîm lan uwch ben y gyngrair trwy'r tymor. Mae nhw'n tîm dda, ond i fod yn onest ar ôl hanner awr, ni'n credu ni oedd y tîm gorau yn y gêm. A just yr un beth, ni wedi bod yn stryglan gyda gêm Llandyfri a cwpl o gemau arall, ni just ddim yn benni off y chances ni'n creu. Be nes i'r cerdyn fel yna i cael teulu, gallai fe wedi bod yn goch? Os ewn ni'n ôl 2-3 blynedd, ddim yn melyn, so melyn oedd y peth iawn byddwn ni'n gweud, and Diolch yn fawr am dy gwmni di, a mwynhad oedd y tymor. Mae'n mynd i fod yn gysylltu, ni ddim cweit yn siŵr lle chi'n mynd i benni, ond falle mae hynny jyst yn adlewyrchu safon y gyngrair. Ie, i fod yn deg, mae'r gyngrair yn un galed, a mae lot o tîmau da yna fe. Ni'n lan yn agos i'r top ble ni moyn bod, a gobeithio chi ni adeiladu yna am tŵr nesaf. Diolch yn fawr, reit, ni'n mynd i siopo ti, a ni'n mynd i cael cwmni Nick Gŵr. Unwaith eto, di bandage o lan. Nick, diolch am ymuno ni. I ddechrau, sut ti'n teimlo? Ie, ti'n bach yn siomedig gyda'r canlyniad, gyda'r sgôr, ond dwi'n credu oedd lot o newidiadau gyda ni heddi, a oedd y boys wedi dod mewn o clwbiau arall yn wedi rhoi effaith mawr. So, fi'n prowd o'r boys, a mae'n neis jyst i goffen y season ar. A ti'n un sy wedi dioddau efo sawl lan a hafyn ystod y gyrfa, wedi cael un arall heddi, jyst siarad ni trwyddo, wel, beth sy'n digwydd, a sut wyt ti? Ie, o'n i gobeithio ddim yn cael rhain rhagor gyda'r gwisgo sgylcap, ond mae'n dal yn digwydd, bad tackle tech, fel ti'n gweud. Ond, jyst un o'r un af. Fi'n o reit yn cael y cwt, yr injury sy'n... Ti'n gyfarwydd â fe. Dy gêm diwetha heddi? Ie, gêm diwetha heddi, ie. Diwrnod emosiynol? Tyln bach, ie. Fi'n apus yn gorffen ar iddiwarau digon hir. A fi wedi cael digon o anafiadau a popeth, so just roi i'r pobl ifanc na, dwi'n credu. A be yw'r cynlluniau hyn o felly? Ie, mae'n jyst un o'r un yna, so mae'n edrych nôl a byddai'n apus gyda popeth i wneud, a byddai'n neis i cael y blwyddyn gyda'r Quins, boys gret a boys gyda digon o talent i mynd ymlaen, so good. Cwbl o beint gobeithio, mae Rygbi Byw yn gallu dangos i ti sut mae hynny'n panio mas. Diolch yn fawr, a diolch am dy wasanaeth ti, neu jyst i'r gyngrair, ond i rygbi rhanbarthol. Dim problem, diolch. Dyma ni, teuluoedd a pawb mas, a mae yn siom yn diwedd, fel wedodd Matt O'Brien, fod y hael ddim yn ymuno ni, nid jyst achos o bosib byddwn ni wedi gweld fwy o gefnogwyr, ond jyst o ran safon y rygbi yn wedig yn yr ail hanner yna. Fi'n credu oedd lot o camdrafod achos y tywydd, ond gwellodd e fel ath y gêm lan i fod yn deg, ond fi'n credu bydd y Quins yn siomedig a faint o'r pêl collon nhw a ba unen, really. Trio warau gormod yn adrannau anghywir y ca. A gewn ni look ar y Carmarthen felyn, oedd y Quins yn mynd yn dda yn ystod y cyfnod yma. Y dyfarnwr yn gweud falle achos bod y cariwr wedi plygu dyna pham oedd e'n felyn a nid yn goch, be yw'ch barn chi? Ie, mae'n anodd, mae'r ein yn digwydd. Ni'n gweld eitha lot yn gêm nawr. Mae'n anodd pan mae Lewis, mae'n rhedeg yn gael yn gallu, mae'n boi fawr. So, mae'n anodd pan mae fe'n dipo yn isiel yn hwyr. Fi'n credu mae rhaid i'r dechrau taclo'n mwy isiel, ond fi'n credu mae pethau'n anodd nawr, yn enwedig pan chi'n arafu pethau lawr, so i fi'n credu mae'r Carmarthen melyn yn digon teg hwnna. A wnaethon ni siarad gyda Ced, dwi'n gwybod nes i sôn amdano fe yn ystod hanner amser, Rygbi gair am i wasanaeth i rygbi, achos mae wedi bod o gwmpas am sbal.
Do, i fod yn deg i Nick, mae wedi cael gyrfa eithriadol o dda. Troedd y lan gyda dreigiau, bach o, fel wedi fy Sais, bach o unknown, a profodd ei hunan. A i fod yn deg, fi'n credu byddech chi wedi edrych nôl ar ei gyrfa yn prawd iawn. A beth yw'ch adlewyrchiadau chi de, o'r tymor, o safon y gyngrair ac o'r pencampwyr Caerdydd? Ie, fi wedi joio fe. Lot o rygbi dda. Fi'n credu bod yn deg i Caerdydd, fel fi'n sôn, y 2 tymor diwetha, maen nhw wedi bod dda iawn. Lot o profiad yn y garfan, ond braf iawn i gweld yn chwarae boes ifanc hefyd. So fi'n credu nhw sy'n heiddiau, ond bles iawn gyda'r gyngor, wedi bod lot o rygbi dda iawn. Ie, Ricky, nhw'n bencampwyr teilwng? Fi'n credu o'n nhw. Mae Caerdydd yn dda dros ben am y cwbl o tymor o diwetha. Fi'n credu bydd Casnewydd yn siomedig, dylen nhw di ennill o'n nhw yn hedfan. Geithon nhw'r colliad erbyn RGC a'r colliad erbyn Merthyr, a hwnna yn gywir yw beth sydd wedi costi'r lig i nhw. Chi'n gweld pethau newid y gwbl tymor nesaf o ran safon y tîmau, o ran recrwtio? Chi'n clywed yn y beth? Ie, clywed mae ambell tîm, mae pobl yn newid, fforddwyr yn newid a chwaraewyr, ond i fi'n personol, fi'n braf iawn i gweld lot o boes academy yn chwarae, lot o boes ifanc yn y trwydd on. Ond fi'n credu mae rhan pwysig i boes fel Matt O'Brien, Nick Cyd, fi'n credu mae'n pwysig iawn i'r chwaraewyr ifanc chwarae gyda boes fel yna, achos os chi'n pigo rhywbeth lan o Nick Cyd, dwi ddim yn chwarae o'r ffôl, nag yw e, so mae'n gret i'r boes ifanc. A Roland Phillips yn ymuno a Merthyr faint o waniaeth, neu be bydd hi'n dod â falle i'r gyngor ac i'r clwb? Hiwmor peth cynta, ond na, mae lot o profiad ar Roland, mae di afforddi fi yn y gorffennol. Mae'n gwybod i winons petai, fi'n credu bydde'n neud bach o newid i Merthyr ffordd maen nhw ware, fi'n credu maen nhw lot mwy yn ware lot mwy agor, ond sa'n gwybod beth mae sgwad yn edrych fel, achos mae lot o newid yn Merthyr. Gwybod i winos, dyna offi hwnna. Right, diolch yn fawr i chi am eich cwmni hyd yn oed yn y gwynt ar glaw pnaw. Mae rhai dweud, mae'r ddau tîm gorau ni wedi gweld eleni wedi bennu'r tymor gyda thlws. Caerdydd yn ennill y gyngrair, Casnewydd yn ennill y cwpan. Dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau'r tymor hefyd. Tan tro nesaf, hwyl fawr.